Khulumkha, haino hai chini o rangchak hani naitongnai joto khapang takhuk tei bukhuk song. Norokno teiwaisa chini khorang bai luajijak o sanjani kok salai pandao lamsogo. Tini haino hai chwng thanai rokni hai kheno haino hai chwng teiwaisa chini pandao khoroknwi belaino nangkukmani tai belaino important guest hai khe bo narwai song phai sok phaijak. Borok bai chwng tabuk panda khainani bagwi thangwi tongo, norok nugwi manai, chwng swkango jora sajak tongmani hai khe hwnkhe abo hai kheno tini chwng chini Tiprasarokni thinang o kok bothomano twi chwng panda khainani bagwi thangwi tongo. Tamo khe aboni swkang ang puilano chini naitongnai lukurokno tei waisa koina muchungo. Chini panda chengmani yagulo norok tongmungno nokni bwkhani swngmungrok tong hwnkhe ba norok swnghorwi mano chini kokduk number rijak tongnai screen o. Tamo khe kaisa request omono tongnai norok call khlaikha hwnkhe panda chengmani 30 minutes ni yagulo ba swrapsa chwng chini narwai phaijakrok bai kok salaimani yagulo norok call khlaidi. Abo hai khe chini bagwi bo kaham, nokni bagwi bo kaham, chwng kaham khe buchilaibo manai, tai nokni swngmungrokno bo haino chini narwai song kok phirokmung rwui manai. Abo hai kheno chwng tini panda bwkhak thana swkang ang puilano chini phaijak narwai songno sinimung rwmani bai tai lamsokano. Ang puilano lamsoknai chini Madam Dipali Debbarma, bo Vice President of Kokborok Hukumu Mission. Ang madam no belai khawi khobwi lamsogo chini kok salai pandao. Hambai. Lukuno bo tai norokno bo chini khorang jora kahamno rwmani bagwi. Oh. Hwnkhe haino hai bini logio chini tei khoroksa belaino nangkukmani narwai sir no bo ang lamsoknai. Bo wngkha tei kibio chini Doctor Bijoy Debbarma, bo Kokborok Hukumu Mission wngwi tai bo khoroksa President of Bubagra Bir Bikram Welfare Society. Hwnkhe ang sir no bo haino belaino khabai khubai lamsogo. Joto takhuk bukhuk no khulumma yapharo, tai chini khorang Kokborok Vernacular je TV channel, borokno bo paiphlai hambai, chwngno bokni studio tini ringmani bagwi. Oh, hwnkhe tei waisa haino hai ang panda chengnani swkang ang tini chini madam tai sir no puilano takle bisini chini bisi kwtalni kha kaham yapharo, tai bwskangni Christmas ni bagwi haino advance Merry Christmas. Aw, hwnkhe chwng tabuk chini panda chengna bagwi thanglaiyano, abo hwnkha hwnkhe tini to chwng chini Tiprasarokni thinang. O topic baino chwng chenglainai, tamo khe chwng chini bwskang jorao chini Tiprasarokni future bumthai wngnai chwng mwnago kwlaijakmani, a mwnakni bahai khe chwng pohoro bachai thangnai. Oborok twi chwng tini chini borom gwnang chini madam tai sir chwng phaijak, borok bai chwng kaham khe saiman laiano. Tamo khe ang puilano saimana muchungo, chini Tiprasarokni identity tamo? Chini asol hukumu mukumu chwng bahai khe sini lainai, chwng buma hai khe palai thang lainai. Obono twi ang puilano saimana muchungo sir ni bwkhaktwi. Ang chengmani swkangno chini takhuk bukhuk jotono, je tabuk jara nini TV bwskango achuk tongnai, swrang, chini khorang channel nai tongnai, jotono trini hambai yapharo, advance Christmas ni hambai yapharo, hangrai ni bo tai bisi kwtal 2024 ni hambai yapharo. Belai nangkukmani kok, chini thinangno twiwi tini kok salaijaknai. Tai kwbangma kebengmung twibo tini salainai, obono chini tinini kok salaimungni kok bothoma. Tabuk phaidi, chini sinimani twi kok salaino. I hayung saka ang ha khlaio. Kaisa ni kaisa hao borok tongkhai bini sinimari masima tongnai. Bini kok tongnai, bini laibuma tongnai. Hinkhe o bo bo hani borok, bo dophani ba bo hodani borok, oboni bo sinimari tongnai. Nwng uansuknai ba chini jaiti phaiching oro chini jara neighbor tongo. Mizoram o je borok tongo, chwng borok tam hinri. Mizo. Mizo. Nagaland jara tongo, Naga. West Bengal jara tongo, Bengali. Tamil Nadu jara tongo, Tamil. Hingkai Tripura o je borok tongo, borokno chwng tam hinri. Oro kaini kokthai khnago. Kaisa khe tribal, tei kaisa khe Bengali, chwng kok bai no wanjwi hino. Khe chwng ki chini tribal abo ki chini sinimari de? Buji chini hayung saka johnle bumung kwbang wngkha chini wngna. Tripura hasteni ja chwng oro hani bwsa ja indigenous people. Tam tam bumung lekhai paiya, yasi kongsu lekhai paiya. Tribal, upojati, jonojati, sungduk, pahari, teibo tongna sai, teibo, adibasi, hingke abo bumung khui khui paiya. Hingke nini tribal phano hini upojati abo generic name. Sara prithibi o tribal tongo. Kwrwi de ba? Oh. Southal rok bo tribal, Mizo rok bo tribal, Naga rok bo tribal. Chwng bo tribal, scheduled tribe, kaisa constitution simi chwngno facility na bagwi chini, chwngno protection na bagwi je somaj ni jara nini weak phan kwrwi uklok usuk dak boni na bagwi kaisa status rikha tribal hinwi. Kintu o nini constitutional provision ni je provision rikha na ortho oboni mane oya je borok scheduled tribe ni facility nakhaino borok ni boni sinimari no borok karwi khibinai bwtwi kok to tong. Wngwi da mano obo? Wngwi maya. Bo kerongo songbidani bo preamble, bo article, bo dharao swijak tong je nwng ST seat nakhai nini sinimari tong manglak. Khe chwng tam khe borok tribal hinba. Siri simi chini chwng hani bwsa. Rajmala o tam swijak Tripur hinwi. Tripur. Chwngno borok Tripur Rajmala. Ingreজ rok hwno chwngno Tipra, Tipera, tai tinta bumung. Borok tam sa da. Tipera, Tipra tei tam pogwi tongkha. Khe chwng sak baithang swkango chwng sak baithang chwng Twipra. Twipra. Jemon Dimasa rok nijeno Dimasa, twini bwsa Dimasa, he? Twimani prao tongnai bwsarok Twiprasa. He? Obo se ble. Siri siri chini sinimari tongmani. He? Up to 1949, chwng i hayung sako, chwng sak baithang Kokborok bai srai srai, chwng Twiprani simi abo Tipra wngkha. Chwng Tiprasa. Tiprasa bolte khali nini o je Kokborok sanai simi ya. Riyang Hindi, Halam Hindi, Halam, Kaipeng, Molsom, borok to Halam khopjak bai o. Rangkhol, tai rok jat tongni Kokborok sai rok, borok bo khopjak bai o. Oh. Iko chini Maharaj Bir Bikram, bo je thwimani swkang. 1947 ni simi 1949 jora. I bisi thamo bo ha kwbangma chini bagwi reserve khlai kwlang thangkha. Hingke sar bumung bai reserve khlai. Poncho Tripuri bumung bai. Poncho Tripuri bumung bai. Hingke chini sinimari tamo, nwng Sanskritize hingke chwng Tripuri. Tripura hani bwsa, chwng Tripuri, Kokborok bai Tipra, Tipra, original khai Twipra. Obo chini original sinimari. 1949 ni phaitano chwng jephru chini Tripura haste Union India bai India bai thangwi chubakha, phuru chini chwng upojati wng thangkha. Chini sinimari se kwrwi kha. Chini sinimari se kwrwi kha. Upojati, waisa no songduk, waisa no jonojati, tribal, obo tam hino obo. Kaisa borom nwng sagwi maya, kaisa dophani sinimari nwng sagwi maya, obo wng maya. Obono twiwi chini borokni bising kok kebo obono khorang tisana se kwrwi. Ang wanao. Chwng tani gosina ba sal brum brum nini TV o, sal brum brum nini newspaper o, sal brum brum nini ei tamo no, ei radio rogo, chwngno kusu swnamjago, chini borom sekjago, tribal upojati, tribal upojati, tribal upojati. Oborok ma mwthangnai, chwng khorang thansa, kok thansa bai chwng mwthang. Chini obo chini sinimari ya, chini sinimari Tripuri, chwng Tipra. Oh. Chini kanmung, chunmung, hukumu, mukumu, laibuma joto tongo o jaga o. Romdi nwng Delhi o thangkha. Nono swngkha, nwng, who are you? Nagarokno swng bwsano, "I am Naga." Ang Naga. Nwng Mizoram no borokno thangkhe bwsano, "Ang Mizo." Nwng khe tamo sanai? Nwng tribal hinkhe nwng nini ha, nwng hani bubagra, na nwng laibumani bubagra, na nini mungsu nwng tamo bubagra? Tribal sara pihu tongo. Hinkhe chini sinimari chwng tribe Tripuri. Chwngno jodi kebo tribal hinwi sakai, upojati hinwi sakai, jonojati hinwi sakai, songduk hinwi sakai, chwng obono chwng ma seljaknai, chwng khorang ma tisanai, protest ma khlainai. We are Tripuris, chwng Tipra, o chwng khorang kotor chwng ma sanai. Chwng khakla pan 5000 years i hao chwng tongwi phaio. Chini siji, chini bora, rachi, achu, chuchu, susok, 184 raja bubagra oro chini tamo i hano mwthagwi phaio. Thwi lukhlai chini borok rok, seng rok nai chini borok rok. O hani bubagra se tabuk nwng tribal hinwi sanai, o belai khlai onnai obo. Belai chaya obo. Hingke madam haino bini bwkhak tei chwng saiman lainai, tabuk chwng Tiprasa ni identity, chini sinimung to chwng saiman laikha. Khe chini sinimung no karwi bo haino chwng chini teibo chini Tiprasa ni tongmung, chamung, hukumu, mukumu rokno chwng bahai khe teibo chwng dopha borok ni bisingo tei kubun dopha ni bisingo chwng teibo bahai khe highlight khai man lainai, tei bahai khe chwng sinimung rwlai man lainai, abo bahai khe sai khna. Sinimung to tabuk bumung chwng Tiprasa, abono chini sinimari. Tipra. Hinkhe o hayung kotoro joto dophanino, joto bosongnino jani jani kok tongo, jani jani kanmung tongo, chumung tongo. Borokni hukumu mukumu mane juda juda. Kai obono chini puila sinijakmani chini sinimari hinkha hinkhe kanmung, joto jati, joto dophanino kanmung chumung. Kanmung baino puila nono sini mannai, nwng o bosongni borok. Oh. Hinkhe tabuk to obono social media o bo phunugwi tongo. Bo bosongni kanmung culture no twiwi belai kheno sinimari rwjagwi tongo. Tamo school, college bebak phasingo. Hinkhe chini sinimari chamani, nwngmani, obono karwino, mane, chumung tei kanmung baino chini sinimari jotoni slai dadak sidak khai, mane, sinimari rwjagwi mano ta chwng rwlai tonglaio. Obo se. Hinkhe kanmung baino bo bosongni borok. Chwng tabuk nugo Chinese rokni kanmung rokno chwng sai mano. Hinkhe kanmung nukhaino chwng sai mano bo Chinese ni kanmung. Oh. Japanese rokno tumung nukha hinkhe borokni Japanese dress bai khe chwng borokno Japanese hinwi sai mannai. Hinkhe tumung wanjwini kanmung sari rok kanjak nukha hinkhe chwng borokno wanjwi hinwi sai mano. Kanmung bai chwng sino. Phiya ba o kanmungno karwi nwng tumung juda kanwi tongkha hinkhe abole siniwi manya wngwi thango. Bahai khe hinkhe North East ni bisingo chwng Tiprasa rok bai Mizo tai Naga chwng mwkhang solai solai. Je Mongolian rok. Oh. Hinkhe tumung Mugli rok bo chwng bai solalai. Hinkhe chini je structure bebak solai solai. Hinkhe tumung khoroksa Tiprajwk bo Mugli rignai kanwi tong hinkhe, hinkhe bono bui a kanmung bai bo Mugli no hwnai. Oh. Jora kaisa chwng chini kanmung chumungno twiwi aswk mane kwkrwk khai chwng romwi maya sai manya. Salsa ang sikla tongmani jorao chasloksa Mugli rikutu twikha, rignai khe to ani Tipra rignai no. Phiya ba o jagani borok rok bo wanjwi bosongni borok ta. Borok bo kaham khai kwkrwk khe sai manya je o rignai kanjak obo Tiprajwk dangno Muglijwk no. Hinkhe rikutu to Mugli rignai twijak, hinkhe borok khapromwi thanglai, obo khailaikha. Challenge khailaikha khoroknwi. Nwng Tiprajwk da na Muglijwk? Ani sago to Mugli rikutu twijak, hinkhe olokhe ang ma saka, ang to Tiprajwk se. Hinkhe je ano Tipra hwnwi sanai, bo jidi kha ta. Hinkhe phiya ba Mugli hwnwi je sanai, bo jidiya phano ang to Mugli rikutu twijak. Hinkhe obono kanmung kaisa chwngno sinimari khlaio. Oh. Hinkhe, boni bagwi chwng tabuk, baksa baksani khugo, khwnao kanmung abo chini, obo aswk rwna nangya. Hinkhe ang khe hwno, chini puila sinimari se kanmung bai. Hinkhe kanmung bai chwng chini sinimari hakchalo tongtwtwino, mane rwui mano. Oh. Chwng, saui mankha je agi rogo wngkha khe chini Tiprasa bosongni borok rokno chini kanmungno, chini chumungno no chwng agi kanani lasijago ba chumnani lasijago hinwi chwng khwnai phaikha. Tamkhe tabuk chwng twrwk twrwk jora bai baksa thang rwrwk, chwng jora slai rwrwk, chwng tabuk nugwi mankha school rogo bo haino baksa baksa school rogo chwng chini kanmung chumungno chwng salsani bagwi phano chwng school uniform hinwi chwng khlai laimani nukha. Khe omo hai kheno bwskangni salo chwng teibo chini kanmung chumung rokno promote khaina bagwi chwng bomo hai rok step nahana nang, teibo joto college level o bo haino ba school joto school o no chwng omo hai rokno khlai thana nang, ba bomo hai samung saktharmung rok nahana nangnai sir? Oh. Mane, chini kanmung chumung twi ta. Kaisa, jora kaisa o, mane ang muitu no ang phuru class 4 na 5 o swrwngwi tongo. School o chwng kami se tongo, tabuk se oro aguli sokpaio. O jora o chwng himbotok ma himlaikha, choba ma khlaikha. Tamoni bagwi rignai borok kanna bagwi, rung nogo Kokborok sarijaknai bagwi, sajaknai bagwi. Ang muitu mano, ang salsa rung nono simi karingjakha Kokborok bai kok sao hinwi. O jora o nini tamphano bo, hama muthujak hai kaisa nini, tongmung o jora o. Kan borok kan maya, chum borok chumui maya, Kokborok sai maya, rung nogo phano wngthung, office phano wngthung, hati o phano wngthung. Hingkai Tiprasa, Tiprasa malai laikha, bini gana khoroksa wanjwi tongo, hingke wanjwi kok sa, Kokborok sariya bai. Je oro simi chwng bwchai phai tini or phai sok phaikha tini. Busu choba ma khlaikha, bujakha, tokjakha, jelo chopjakha. O somoyo Tribal Student Federation, TUJS, nini TSNB, Tripura, abo tabukni young generation achai song siya borok, he? Oh. Hwnkhe TUKS, busu choba khlaikha bo. Hai, ano mano andolon, busu tamo ulo se abo phaioi derecognition mano. Hwnkhe o jaga, o jora rogo chini borok bo lachijagoi rignai kanai se kwrwi. Hwnkhe wanjwi, wanjwi ta hin bono, sari rok se kanlai o somoyo. Oh, sir, oh, simi tabuk, oh, tabuk khe tamo onek tamkha tabuk. Tabuk nini school rogo, college rogo, joto jaga tamkha. Allow wngkha tabuk. Office o kan thangkha tabuk ang maximum borok no tabuk chini, bukhuk song. Hwnkhe hukum hukum samroi narwk. Bwrwi rok se rok narwk. Oh. Chwla rok to bo, coat kono shirt kano tamo kano. Hinphano ang bugli ni kok sana kaisa, ang to, Manipur o ani MBBS khai mani. Bokni kaisa nukha, bokni, Kalibari ni jora o. Tai bulung naiphru. Ba simalwng thangma rogo, ba abul supru rogo, borok tamo borok ni national dress mugli rok kanlaio. Chini oro bukhuk song, chini bwrwi song, chini, Tiprajwk rok jotono rignai kanlaio, tamo kanlaio. Kintu chwla rok khai kanlaiya. Hingkai chwngbo kaisa tamo chini try ongkha. Modification tongo, try ongkha nini kutai bo ongkha nini tamo, he? Ei kutai rok ongkha, tamo ongkha. Hingke chwngbo twi Kailabari rogo, bulung naiphru rogo, tamo ei abul supru rogo, ba chini jeta holiday chini festival tongo. Ba nini borodin phano wngthung ta, borodin phano wngkha. Ba tringni sal phano wngkha. Chwng jotono kaisa chini chwla, chwla bwrwi jotono obo dress kanwi thangnani. Tei kaisa wngkha chini tabuk, obono popular khlaina bagwi, popular to wngwi tongo no. Popular wngwi tongo, chini borokni susi kuno wngwi tabuk rubber bagan ni bagwi, tamni bagwi onek tam tongo, rega pheka ni bagwi, motati chini susi economic onek tam tongkha. To bekar to tongo, unemployment tong phano. Hinphano chini borok tabuk rignai rok panoi kanoi rang thai mankha. Hingke risa rok bo tabuk, chwng tabuk, obono tamo hini chwng tabuk. Bwrwi rok jephru nini khajao kano, obo khe risa. Jephru chwla rok phano, ba bwrwi rok phano nini obotwi borom rina bagwi, obo khe rimai hino. Obo tei popular wng thangkha abo, common wng thangma lama o. Komor tham lama. Hingke tabuk kaini ni, kisa bo expensive. Rignai bo expensive, risa bo expensive. Duita expensive. Nwng kaham quality ni risa, 350 ni tola nwng maya. Rignai to hajar bai se kok. Hingke chwng ta modernize ma khlainai, tabuk nini chini population bangwi tongo tabuk. Rungnok bangwi tongo, student bangwi tongo. Hingke demand tai supply ni bisingo gap tongo. Hingke demand supply no nwng khapchana bagwi. Chwng tamo khlainai, chwng industry ma khlainai. Chwng chini modernize ma khlainai. Khe yak bai takhe simo chaglak. Tabuk nini Japanese technology tongo, bukhuk Pirsati bo saimano teibo. Nini Thailand rogo onek, tabuk kwtal kwtal tamo sopika. Chwng obono adopt khlaiwi, chwng jodi obono mass production khlaikhai, obono chwng tamo khlaimanai, dam kom bai. Bigra bo, bigra rok bo, chukya rok bo, obo pai, obo kanmanai khe, popular wng thangnai. Hingke o jaga chwng kisa sano chwng kisa swkango, Niti Ayog phaimani o jaga o. Chwng Kokborok hukumu simi chwng bono thangkha. Thangwi borokno ei takmung lobmung twiwi. Tripura o kaisa special kaisa nini project nana bagwi, research center khlai bagwi ang chwng oro bono demand place khlaikha. Hingke tabuk o nini takmung lobmung no base khlai chwng tabuk chini oro industry mang ma khlainai. Chini je traditional je obo tongnai no. Chwng yak bai je thanti bai, je rignai risa takmani abo tongnai no. Obono karwi bo nini Thailand ba, abo bukhuk, Dipali bo khe highlight khlai tong. Japanese je technology, obono twiwi chwng, obo chwng mass production chwng ma khlainai. Hingke chwng popularize ma khlainai. O simiya, jara fashion show khlaina kwrwng. Ani kaisa ang khub ang tamo rita je Tripura central government tai state government seriously uansukna uchit. Je chini je traditional je takmung lubmung tongo, omo khe high potential tongo abo. Aro khali nini indigenous market simiya. All in over India o market manai. Chwng je chini ei je rimai no chwng je obo tei borom rimani tam khlai chwng je tam chalu khlai makhai. Ang kaisa nukha je chini, borom gwnang Prime Minister Narendra Modi. Narendra Modi ji bo chino phai phuru risana boini biri totoka phanma nukha. Ang belai khe proud feel kha, belai, belai, belai proud feel kha. To kothoma tongo. Je o risana twlangwi nini, ei, Rani Victoria, je nini, je tam tongmani Rani Victoria. Je bung bai nini tamo je IGM hospital bung ba. Bono thangwi obo bono rijakmani, yak bai rijakmani. Obono khe bosu naithokjak khaino, khub prosangsa khlaikha. Hingke o khai India simiya, Tripura haste simiya, international bo kaisa nini, market manai bo. Hingke India o ani sima jora twi jotoni slai diversity mane dale dal bumul bwthai wngkha chini Tiprasa rokni bisingo se. Tei kunu tongmani Naga rokni bising manglak, Mizo rokni bising manglak, tei kunu tam, ei borok ni bising manglak, kintu Tripura khe belai variation, variation tongo. Tei bumul bwthai eto naithok ta. Abo sara pithibini borok bai no borok yachajaknai. High potential ang state central government nokni, channel ni bisingtwi khlai ang state government rokno jara nini rajniti tongo, jara tabuk khomota o tabuk jara tamo tongnai rok. Bono kaisa koi muchungo, aro kisa seriously kisa tamnai demo step nadi je, weaving industry no bai khlai, bo sakot lang thangman. Oboni khlai chwng oro popularize khlai mano, bwthango tei mano, o simiya, oboni bisingtwi khlaiwi chini borokni socio economic condition no chwng saka tisai mano. Tisai mano. Aw. Tamse hwnkhe chwng tini Tiprasa rokni thinang kok salaikha ba? Ang teisa sana muchungo. Obo ADC bo seriously obono nana. Aw. Borok thango state government kok sa tong, obono twi project khlai tong, central government kok sa tong. Obono twi nini, ang bole central government, state government borok swkang khainai, help khainai. Kintu ma sannai bole, sannai kha borok se mana ba. Tabuk ADC obono borok swkango phai tong borok. Proactive role nathong borok. Abo ang sara muchung. Oh. Taijung sir, kisa kok samani Kokborok, chini amani kok Kokborok samano twi haino. Agi sara ge tabuk chwng oswk jorao phai sokpai khe tabuk chwng proudly chwng chini amani kok Kokborokno chwng sawi mano. Tamkhe chwng Kokborok ni choba bo chwng nugwi phaikha belai no, mwnak ba kosto no slai phaikha. Tamkhe bwskango bo haino chwng thangnai, talsang swkang rogo chwng nugwi mankha chini Tripura haste gwnangwi nai, Kokborok Roman script ni sanmung no twi bo haino bebaino, abo, nanglai tonglaimani. Hwnkhe omono twino haino chini Kokborok aswkno kok khwnatok. tabuk chwng, hindi tabuk rwngnok, school hwnkhe rwngnok, ba bisas hwnkhe poito hinwi chwng omo khe Kokborok aswk khwnathok kok chwng salai tonglaimani. Hwnkhe oboni bisingtwi tabuk chwng chini Kokborokno teibo develop khainani bagwi. Romdi tabuk Kokborok Roman script school o chwng swinani, swrwngnani, tai o Kokborok bai chwng porilainani, oborok tei choba khai tonglaimani bo haino bahai khe omorokni saktharmung bumo hai khe nahana nangno bwskang jorao tam khaina nangnai abo khe sai khna. Abo swkang kaisa ang laibuma sai khnai rwno. Je chini swithai to tongna kwrwi, sak baithang swithai. Jemon Tamil rokni Tamil tongo, Wanjwi rokni Bangla script tongo, Mugli rokni bo script tongo. Joto no jar jar state ni Oriya rokni script tongo. Chini Tiprasa ni script to tongkuk kwrwi. Kaisa kokthai naidi, chini kokthai o swi hinwi kok tongo, swimani. To tong Kokborok o. Chwng swi se swiliya hinkhe nwng bai o kokthai borok sokpai kha ba. Khoroksa khe uansukya. Ani bo philik kha bo. Chwng swimani bo som, moso, thok, berma je hai kwcham kuk kok. Bini o kokthai achaimani nwng rekhoi naisukhai. Obo so no more than 5000 years tongnai. Chini laibuma chini omor 5000 years. Chini raja je, tamani, Subrai raja, jeno Trilochon hino, Sanskrit bai. Bo thangoi Yudhishthir thang malai, Indraprastha thang malai kok salaimani kok. Jisu Khristo achaimani 3000 bwswk simi tamo aswk. I kokthai rwi jeto nini se, som, moso, berma, kwcham kok rwi bro. Obotwi swi kokthai bo kwcham. Tei chini borok jora kaisa swilaimani. Hei Rajmala ni prothom lohor tamo swijak tong, purbe Rajmala selo Tripur bhasate. Hingke baksa sao je abo Tripur bhasate abo khe swijak na oral tradition, bukhuk bai sajak phaijakmani, kerang kothoma jemon sri sri te simi kusung ni simi kusung sajak phaijak obotwi de. Hingke ani kok khe sunama je kaisa usu raja ni bubagra, bubagra usu ni kusung ni kusung, nini Subrai raja ni swkang ni simi, Tripur ni simi chengkhai ba oboni swkang ni simi, kothoma rok, raja ni bumung rok, ki bukhuk bai simi sai bumung ba. Obo swijak tongmani. Swijak tongmani. Sab swi abo. Obo wngkha Kharchi mwtaini je, ta hin bono, chontai. Chontai. Okra, joto okra kuk. Bo simno bo swi mano. Bo simno sio. Hingke bo thwimani swkang bo tei khoroksa phwrwng kwlang thango. Sai mano Rajmala belai khe, belai khe kwthar bijap. Bubagrani kothoma kwthar bijap. Obo sabo sabo khe joto borok khnai maya. Bijra obo. Raja, Isri, Bubagra, Isri, tai Chontai, Okra. Borok simno kwtham simno oborok khnai mano. Hingke nini 1530 AD o chini Bubagra Dhormo Manikya ni somoyo bo uphuru nini Hinduism bai abo chwng religion twi salaino. Chini soi soi khe Hinduism tongma de, tam tongma de. Tabuk nini Jonojati Surokha Moncho ni kokrok banglai tongo, tam tongo. Ang tini sukrubui sanai. Onek borok chi borok siya, oborok ang sai khnanai. Onilal Tripura, tam uansuk langmani. Oborok joto sai, tini abo jora mankhai, joto sai mano. Sukreswar bo nini Benares o thangya koi ini Brahmon rok bai bo kwthalaikha tam khlai bo phuru, jokhon bo jephuru bo kiphil phaio, ophuru bo Sukreswar Baneswar hinwi nini Nobodip ni Brahmon kuni twi phaikha. Hingke kok soi wngkhai chini raja bui sao je abo Arjo raja hinwi. Abo belai belai khe danda kok bo. Chwng Onarjo se. Borok sanai je Onarjo hingke boni bubagra tong manglak. Onarjo hingke borokni ta non area ni hingke borokni laibuma tong manglak. Obo belai faltu jukti borok. Kok samung. Oboni kok tamo. Chini bubagra, chini bubagra bosong 100% borok wngkha Onarjo. Chwng non area, chwng area ni. Hingke borok saka tam chini raja ni bosongno Aryan sanna bagwi. Bo tam saka bubagra convince khlaikha borok. Dhormo Manikya no, Dhonyo Manikya ya, Dhormo Manikya no. Dhormo Manikya no convince khlaikha. Hingke laibuma no ma salainai. Ang oro kisa kok manwi sana muchung. Rajratnakaram Sanskrit bai je swijakmani. A jaga Jyotishnath tei Partho Sarathi Acharji je kok swlaimani, aboni bijabono Rajmala je swijakmani Prostabona, Prostabona paithango. Mane tang hingkhe kai, A jorao Durlobendro Chontai. Durlobendro o kokthairok sudu se Sanskrit ni phaimani. Abo chini kokthai se wngya, abo borok pharmani se. Agi yong chini kok kwrwng ba borom gwnang Samacharan Tripura bo kokno no salango. Ang ayang phaisingo thanglak, bijapni kokno se sawano. Sanskrit bai obo hai khe sajak tongo. Abo wngkha puila lohorni 22 lohor ta. Oro sajak tongo, "Tantrokto ejo rajarse goponiyo," obo to sibodi to. Bono jephuru Rajmalani kokno sadi, mane Tiprani rajani kothomano sadi hinphuru bo kok samani ta. No prakash porisodi procharo papo sadhonam. Tumung ani Rajmalani kokno sakna thangkha kai, Shibni kokni mote abo sumsok khlaima klaio, obono ang sai manya. Hingkhe aphuruno raja kok sama tongo, abo 26 ni bini chondo o ta. Pauravanang jatha varta besanot bhasita pura, tatha purnavatang gatha druho janang birotam. Ang o Bangla kok bai sawano. পুরাকালে ব্যাসদেব যেভাবে পৌরবংশীয়দের বৃত্তান্ত লিখেছিলেন, সেরূপ আপনিও পুণ্যশ্লোক দ্বিজবংশীয়দের গাথা রচনা করুন। Oro no srai srai wngwi thango je, Kok nang pai. Belai hambai, kwtal ano manjuma bagwi. Hingkai, Ophuru Durbendu Chontai head priest, mane Kharchi mwtai ni jolai mwtai okra tabo, ochai okra. Hingke bo bubagra saka je, "Bidesi bhasha na kohoi, pap hoi." Nung ophuru ni rajani park Bangla bai Sanskrit bai abono translate khlaini, kok philnani. Ophuru Durbendu Chontai gosiliya, gosiya o somoyo. Ke bubagra bole, bubagra ni rajani ke obino khlaiman, bo bono baidho khlaikha bono. Hingke ophuru ni tamo wngkha, o somoino bo ophuru bo sakai, bubagra borok tam, bo sakai borok abono Sukreswar Baneswar abono Sanskrit bai translate khlaikha. Hingke ani uansukma twi khai, swkangni simi nini bo chini swithai tongmani. Hingke baksa sao bo koloma hinwi sao bono, koloma hinwi. Hingke jephuru nini Rajmalano Kokborokni simi, kok wanjwi philjak kha, kok wanjwi philjak kha. Ophuru simino, o nini o script bo, age nini tamo sibani thaipung blai rogo bujjo potro khe swijak bole. Osni bwkhai lasting khaina ba. O komo thang obo khe, jephuru nini obo, ei, borok se swiliya. Chontai swina se chade nini tabo Sukreswar Baneswar simsi bono tai kon borok se chengsio. Bui jokhon borok se chengsio. Hingke British khlaijak kwmai thangkha abo. Ai khlai se chini swithai kwmai thangkha. Hingke ang tei kaisa kok jeta sanani muchung khe o somoyo kintu nini Sanskrit phano hindi, kok wanjwi phano hindi, bidesi bhasha ni sao. Obo tamo, Kokborok nini court language. Raja khoro ba noyungma Kokborok, Kokborok bai samung humung tangjago. Link language, aboni lingua franca. Hingke ophuru simini chini o dhormo manikya molni simi chini Kokborok kuluknani chengkha. Oh, hingke thaichung o samani hai khe, chwng haste gwnangwi tabuk nuklai tongo Tiprasa bai Tiprasa bisingo o religion, dhormo no twi chwng orai porai nanglai tonglaimani. Je Janjati Suraksha Manch hwnwi organization ni bwkhaktwi sanmung tisajakmani. Tiprasa rok Hindu ni Christian religion o convert wngwi thangmani bagwi chini Tiprasa rokni hukumu mukumu, culture, chini tradition, chini identity se kwmanani bak thangwi tongkha ba swkamai tongkha hwnwi borok o kok silchamung no twiwi nai borok sanmung tisamani. Hingke omono twino chwng nong bwkhaktwi bo chwng saiman laina. Acha, ang belai muina muchungo bisikha. Abo jolinani, na kapnani, na muinani. Chwng Tripura tribal wngkha. Sab sokomol rikha chwngno. Obo ki ang dhormo no chwng dhormo he chwng tongthar hino. Tongthar he, religion no tongthar. Ei je chwng Tripura tribal wngmani, obo ki nini religion ni bagwi dabo. Tan kokna. Kharchi mwtai no 14 debota hinlai tong. Bini bumung rok tamo? Obo to pre-Hindu era, Hinduism se o somoyo nini achaiya kho. Oh. Oboni bumung bwkha nini Lokhi, Saraswati, Ganga wngman ba. Mailuma, Khuluma, Twima, obo se ble. Hingke o bumung rok sab sokomol rikha. Oh. Chini laibuma no sab sokomol rikha. Chini tring no sabo huka laibuma no simi. Usu nini 1970 jora Kokborok office o rungnogo hati o Kokborok samaya. Rignai borok chwng kannani chini manthai sokthai kwrwi. Sab khlaikha abo. Abo ki religion ni bagwi, abo ki tongthar ni bagwi, Christian wngma bagwi. Tano abo kha kok tisi abo. Nini iko, nini tamo Unakoti. Bini soi bumung tamo ba? Subrai Khung. Rajma swijak tongo. Tano obono ni nung, tamo obono nung, Unakoti tano obono Subrai Khung hiya mo? Oh. Sobi mura. Obo chakrama se. Nang tamo chakrama hiya mo? Nung tan tukai thai nini, thailik twisa, thaiplok twisa, nung abo bumung noi, Chaltabari. Twisa kuthi tan sukna sori ungo. Oro nung sabo chini hukumu mukumu no, chini laibuma no sabo sokmani tong. Ang sukna muchungo. Tini jani ni tongthani bumung riwi chini borokno khakna nai tongo. Borok uansukha ba. Chini soi soi kok sana kai. Chwng ki soi soi Hindu de. Chwng animism se. Chini mwtai satai nwng tamo mano. Je, i je, ei, tamni bono, ei, kharchi mwtai. Totogra rasojak. Bokrong gwnang. Boni bumung joto ni Tiprasa bumung se abono. Abono philik khibijak. Nini mwtai joto, chini joto huk base joto mwtai joto huk tam twi, twima twisa twi. Olindra Lal Tripura, aboni bagwino bo kaisa kwthal tongthar songsarno muchungjakmani. Chwng wngkha Subrai de, Subraini. Chini joto, jemon nini Hindu rokni wngkha Ramayan, Mahabharat bokni religion. Ramayan, Mahabharat no bad rikhai nini ei Hindu religion wngmaya. Ba India ni je, brihottor India ni je sanskriti wngmaya. Obo tini Tiprasani hukumu mukumu, oborok tamoni wngwi, Subrai no karwi wngmaya. I je Risa. Risa bai chini religion chengo. Nwng Hiraboti ni kok sadi. Ni jokhon kharchi mwtai, kharchi mwtai rok kharwi phaikha, misi bai rukra jagoi. Buphang, buriphang saka kasai tongkha bo, o somoyo. Uphuru saka nwng Risa nini phinadi bini tam saka o. Uphuru se mission rok asai borok twi phai ble. Omo khe tamoni nini Subrai Raja Risa chwngno ri, chuan lai ni chamung, numung, kaila bai raida joto Subrai Raja khlai tam thango. O Subrai Raja ni kok sab sa tabuk. Chini sengthungma. Bo ki Jasiral ni slai kom da. Mugli san chini tabuk je Tripura hin tongmani. O hano chwng ma mankha bo jodi o thuruksa yak se mwthang ya hinkai. Dhoino Manikko bo jodi nini Husen Sano mwthang ya hinkai. Chwng o chini ha chwng tong da mankha mo. Obo kaisa ha wngoi tabuk India haste wng tongkha. Wngya da bai kaisa part wngoi. Oro tabuk joto wansa Tiprasa joto thai tongphai bole. O han chwng tong mankha mo. Tani India ni curriculum ni, tamo, oborok tisa je o national history o. CBSE, ICSE rogo. Obo khe sabo kok tisa abo. Tini nwng religion tiyai tamo wngkai abo tamo hwnwi. Are kok obo jakaya. Religion kok kotor ya. Nini hukumu no nwng busu hamjak, nini mukumu no nwng busu hamjak, nini laibuma no nwng busu hamjak, nini kok no nwng busu hamjak, nini kanmung chumung no nwng busu hamjak. Obo se ble, obo se nini asoi sinimari. Obo soi sinimari da, on kari sinimari tongba tai. Nini soi sinimari chwng se tribal wng thang nwng tak sanga, obo se kok tisa nama. Obo se kok tisa di. Delhi nini parliament tisa di, assembly tisa di, kok tisa di. Chwng tribal ya, chwng jonjati ya. We are Tripuris. Main uso tisa. Phaidi sir, kisa jora nawi chwng chini lukurokni kok khwnai nailaina, chwng call kaisa receive khailainai phaidi. Chwng kisa drug no twibo keha kok. Oh. Hello. Hello, Swrang Jatino hambai ma. Takhuk, chwng nwng Chini Khorangni live talk show nai tongo. Nono Chini Khorango lamsogo, nini sinimung rwui nini swngmung rok tongkhe ba nwng chini narwaisong bai swnghorwi mano. Ang takhuk ani narwaisongno ang kaisa kok, ang je ani experience tongmani no ang kaisa kok khwnana muchungo. Tabuk je chini Tripura ni je culture tai twma twma rok tai twma twma rok salai lai tonglaikha, borok bai borok naisilai tonglaikha, bo thaisa sao, bo thaisa sao, hwnkhe bo bono kisa jolima tongnai, bo kisa uansukma tongnai. Hai mang se sabrumwi tonglai hwnkha hwnkhe ang kaisa ani experience ni kokno sana muchungo borokno ang. Do. Hello? Do, hambai takhuk. Ani kokno khwnadi. Naidi chini songkri wngthwng tabuk naidi chini borok rok wngkha twma Christian twma Hindu. Do. Aw. Nijini bumung title no se puila swlai maya ko. Tabuk chini borok rok Rakesh, Robi, Raju. Omo kunu chini basa ni songkri bai na chini Tiprasa ni culture ni basa bai puila chini bumung kwrwi kha. Tabuk sinai chini next o final to sini tongo. Chwng tini Kwthar, Boya, Sampili, Siyari, Sampari hini bumung phalaima rok. Oi, omo se main bwle, omo hai rokno ge kebo chernai kwrwi. Biyang biyang dormo phu, dormo abo actually abo dormo hoiten phaio do. Actually abo dormo hoiten phaio. Main hwnkhe dormo hoiten phaio abo. Kintu ang tabuk je Suraksa Monchoni kasunai rokno bo ang sana muchungo kok thaisa. Bongno ang kok kaisa kiphilna muchungo. Oh. Tini borok kok ya kok, tini borok tini ST facility card khainai. Borok tam manai? Borok tamno manai? Aw, takhuk. Belai nangmani no nini swngmung rok tamkhe, kok aswk chwng discussion khai salaiyawi nini direct point nini question tongmano nwng swngdi, tamkhe chwng chini narwaisong bo haino nini swngmungno kok kolok hwnkhe belai buchi maya wngnai, aboni bagwi swngmung tongkhe bo chikon khe swngdi, chwng phirokmung nailaina phadi bong bwkhaktwi. Tei kisa bumung twi samani, bumung interesting. Ang kaisa kok swngna muchungo. Tabuk twmani saichinani kok to sai sabaya, kok kolokma ang phaiya hwnwi tongmani se, mohai kok rogo hai phano ma phaikha do. Aw, takhuk nini swngmungno chwng buchi nakha, tamni bagwi chwng o dormo kormo rokno chwng twi walai lainai, chwng chini hukumu mukumu chwng bai chwngno chwng ma khalai lainai. Aw, tamkhe belai hambai call khaimani bagwi. Ang khe sabani bung kuman twi ta, ang ani, ang to mokol nai kwrwng. Ani chamber borok phaio. Hingke Bharatborsoni kusu jora twi borokni bumung ang record khlaikha ta. Abo 100 borok ang bumung nakha. O nakha je nini Kokborok no khai 40% borok Kokborok bai pharo. Tai nini 17% borok khai nini Hindu, bo khe Hindu rok khai kok wanjwi pharo. Tai o baki tongmani khai Christian rok khai nini English bai pharlaio. Hingke abono chwng tabuk, nwng Hindi phano wngdi, Christian phano wngdi, boi nangkukma kok. Nwng Kokborok ma bung ma pharnai. Ani kaisa muitu tongo, ang training rina thangphuru, Madras o, Chennai o training rina thangphuru, Madurai o. Orsa ani teacher no bo chongjak. Ban, wala ano nugen bo mwlang chai tongkha. Ang amo mankha tamo wngkha le, hai ang nono wanjwi hin tong ble. Doctor Bijoy, I thought you are Bengali. Because your name implied you are Bijoy, I thought Bengali. Bung bai sini mung, sini mari komoi, komor thangkha. Hingke bo kok soi kha. Obo chwng twi ma wansuknai nationalism, Tiprasa nationalism chini ma tongnai. Tiprasa nationalism ma tongnai. Tai kaisa kok wngkha chini tradition ni kok ang santo. Tongthano twi. Chini bubagra Bir Bikram. Bo oboni swkangni bo bubagra. He. Bo Hindu wngphano tamo joto religion no bo borom rio. Gedi mayano bo mojit yaphaka, har yaphaka, rang yaphaka, mojit tanama Gedi mayano. Thuruksa ni bagwi. He? Nini Moriom Nogor hindi, tai nini phisingo Mission Tilao. Christian no bagwi ha yaphaka. Bo mondir tangkha jotono bo Buddhist rokno nini Abhoynogoro tam ha yaphaka mondir bo tanwi kha. Khe chini raja kha secular. Mane joto tongsarno borom rwna kha, this is Tiprasa. This is the one of the identity of Tiprasa. Hwnkhe nwng tini tani chini bubagra phunukra lamano simi nwng kutuloi tini chini borokni bisingo nini tongtharno base khlai naisinglaimani, serjaklaimani, kalkmani nwng phunukna thangba. Ari tabuk Tripura hasteo chini borok daily nini Rohingya habwi tongo. Bangladesh ni phai tongo, অনুপ্রবেশ wngwi tongo. Chini population komwi tongo. Obo da bisi kotor na nini tamo chini borok kisa busuk Christian wngmani bagwi obo tamo kotor. Tani nini protest khlai ya o. Tani government no thani nwng demand tisa state government, central government je Rohingya rok habwi tongmani, thuruksa rok habwi tongmani, tei bo borok habwi tongmani. Chwng bai komor thangnai bwle chini minority wngma komor thangnai, chini ha kwmanai, hukumu kwmanai, joto right kwmanai. Drug, drug busu swraimung chini pura achaisong. Kastwi tongo, lama se kastwi tongo. Boni langma twiyo kochogwi tongo. Obo twi salai nang bwle. Borok borok issue twi salai tongo. Hwnkhe to bukhuk, bono kisa, Phaidi abo swkang ta kaisa call receive khaina len. Hello. Hello. Takhuk lamsogo, Chini Khorang live talk show. Oh, hello. Nini sinimung rwui, nini swngmungno nwng swngwi mano. Oh, ani mung khai. Hello. Aw, khwnai tongo takhuk. Oh. Hello. Hello. Do nini nwng khorang khwnai man tongkho ba? Robi. Robi Debbarma. Aw, aw, do. Koilanpurni. Do. Aw, nini swngmung tam tongnai nwng chini narwai bai swnghorwi kok sai mano. Hingke ani swngmung hingke se thaising kaisa borok bi bo je kok samani je Christian, Hindu hinwi je Hindu rok khai ri rok kanya hai kanya abo joto Hindu to kanya wngya, joto Christian bo joto kanya. Hingke chwng jate khe bo Christian, Hindu je khainai chini Tiprasa chwng jotono ek khaiwi thansa khe banchi tongnani se nangnai. Aw. Ati khe kebo beda bed wngya, ati khe kebo kene khe hamya saya bui. Chwng kaham khai tongnani se chwng nango. Abo sana muchung ta ang khai. Do belai hambai call khaimani bagwi takhuk. Aw, hingke bini aboni bwkhak thangyawi chwng teibo swngmung thanglai, tamo khe chwng tini je chini kok bothoma wngkha chwng chini Tiprasa rokni thinang. Hingke omo hai kheno chwng to kwbangma bwkhak twino chwng chini thinang, chwng kwmana bwkhak thangwi tongo ba mwnao kwlai tongo. Abo hai kheno chwng tabuk madam bwkhak twibo saimanlai haino, chini haste gwnangwi chwng nugwi manwi tongo. Chwng omo hai khe Tiprasa, Tiprasa kok banglaiwi chwng nugwi tongo, aboni karwi bo haino thanglaio no kaisa report o chwng nugwi mankha, recent report o Tiprasa bosongni bisingo simi se 500 plus student rok HIV positive wngwi tonglaima rok, drugs bai kubul laima rok, hamya bijra manwi bai kubul laima rok, omo hai khe chwng kwrwng kwrwng thaio no chwng mo hai khe chini bosongni borok bisingo chwng mo hai khe nuklai tonglaio. Omo rok twi no haino chwng bahai khe katilai manlainai, bo mo hai khe lam kaham o himwi manlainai, mwnakni ongkhorwi pohor bagwi thang manlainai, aborok no twi kisa sai khna rwmani. Belai nangmani kok. Chini sikla chalai rok tumung obo hai khe phegwi thwiwi tongkha hwnkha khai, chwng twrwk twrwk chini bosong teibo chikonwi phainai, teibo khochorwi phainai. Haikhe oboni bagwino tabuk chwng kami amchaio, kami amchaio abono twiwi kwbangmano sak tharnai, tharlaikha, government bo sak tharwi tongkha. OST manthok rwmani kwbangma jaga rogono agini slai kwbangmano khlaikha, abo saimanwi tongo. Hinkhe haiphano chini chwrairokni bisingo tamgwi abono phegwi tongnani loi wng, abono chwng ma nainai, abo kaisa belokjakmung da wngwi tong. Borokno je khwnamani mote hwnkhe rehabilitation rogo ang kwbangma rehabilitation rok bai bo kwthaui samung khaikha. Hinkhe aro rogo sajago puila puila o borokno haino magwnang cha rwjago. Hinkhe waisa charwmani jorao belai bwkha tongthogo, aboni ulo next time o, next time o hwnkhe no tei yakarwi manya. Abo hai rok ta. Hinkhe abo twma manwi bo, abo je chanai rok borok kaisa no sai mano. Hinkhe ang tabuk joto jaga no sanani muchungo, kok hwnkha khe chini borok rokno jodi aboni yakni kati rwna hwnkhe ba je chajak, 500 jonani teibo kwbang. Hinkhe ang gari malkhung kai tongmani jora phano sikla chalairokno nukha hwnkhe bukhuk ma phiyokha, bukhuk ma kengkha. Takhuk nwng boroni phai, tamo bwtwi, hinkhe drugs ni kok to chwng jotono tabuk sai mano, hinkhe ao. Hinkhe ani kok khe hai se, nwng tabuk certificate naha di. Nini tabuk to test khaijaknani wngkha tongo, certificate naha di. Mane nini thani o bahai khe baya chalai tonglaimani bisingtwi chalaimani bising da soloi thang. Ang abono swbai sanani thangya, chwng abono jolinani kokbo thangya, karon abo kaisa belokjakmani kwbangma phasingtwi. Hinkhe ang sana naima khe obo se nwng positive A phan manwi tongkha khe abo bithi chamani bisingtwi dakti hamnani lama. B positive bo manwi tongkha khe abo dota kisa jora dwgwi chanani lama. C positive bo, mane nwng bo kobo tong abo se. Hinkhe ani uansukmani hwnkha khe joto sikla chwla bo manjakjak, bwrwi bo manjakjak. Hinkhe chwng oboni phasingo yoknani hinkhe chwng to saimano, aborokno tola khe nainani kok ya. Langma pholoknani bagwi chwng aborokno kaham khai teibo saktharwi naithai. Hinkhe haini bagwi ang khai hwno, kamini okra chakra wngthung ba nokni okra chakra wngthung, ani bwsano jodi medical test khaiyajak jora ang bono saisi manya hinkhe, hinkhe ang dakti dodro medical test khaino, tai nangmani bithi nongkhorwi thangkha, tabuk to manthogo medicine, hinkhe abono naiwi charwi hamrwano. Ang sana muchungo, ani kamio ba ani angsaini kamio khoroksa khoroknwi jati gustini bisingo, hakchal jatirokni bisingo eko jorao chwng saslap manyani bagwi suicide khe kotok sorirok thwinai bangkha. Hinkhe tei ani busukbo o mane chakha hinkhe bo bahai wng abono sai mankha ta. Hinkhe bo gosiya, chanairok gosiya. Hinkhe ani busuk khoroksano ang saka, jehetu gosiliya ba bulainani toklainani agi to bulaio toklaio. Ang saka, bono bubo buya tobo tokya tho. Ang nono sapta kaisa jora ani ang bai ton rwnai, ba ani nogo ton rwnai. Hinkhe aphuru khe bo manjaknai kirikha hinkhe bo mane yakarwi manani hwnwi uansukha ta. Salsa yakarma baino bini bwsakrok sanani chengkha. Aphuru khe bo gosima rwkha. Hinkhe aphuru chwng bono doctor o tubukha, tabuk hamwi thangkha. Mas taltham talbrwi chamani yagulo tabuk belai sak kaham wngwi thangkha. Hinkhe samung kaham khai khlai tongo. Hinkhe ang abono sanani muchungo, oborokno twi chwng nok nukhungni borok tei kami borokrok sak tharthai, buwi ya, togwi ya. Hinkhe drugs addicted borokrok bai kok salai sai mankha. Ano ma mai chadi hwnwi hwnphuru, mane a kangwi tongphuru ta, a bithi kangwi tongphuru, khi chadi hwnma hai se ma tongo, mane abswk khe thamchi kao hwn sao. Hinkhe je chanairok abo hai, hinkhe abo to bulaiwi, toklaiwi, kutugwi tai wngya. Hinkhe boni bagwi tabuk bithi nongkhorkha, chwng abono sakma tharnai kami amchai, chini dopharok ayuk lokthung sikla chalai. Obo no tei sano. Abo tabuk belai khe kirima singcha. Ang khoroksa sak kaham khe twi samung tangba abo kaham khe sai mano, hinkhe abo twi ang awareness bo khlaio. Tinini simi taltham swkang ang obo twi awareness kap thangkha, Sodor North Baptist Women Association borok belai khlai nini obono twi samung tang tongo. Obo bagwi borokno belai hamya ma yapharo. Borok bai kobokjagwi ang thangmani kwlaio. O jaga thangwi kaisa room nogo chwng student rokno, swrwngnai bodol rokno amjok naikha, test khlai naikha. Khoroksa bukhuk class 11 pori tongo. Borok kathal school wngmani positive. Tabuk to kwbang borokno nai tongo. Bokni bisingtwi khe ang sana muchungo je HIV hindi, hepatitis B hindi, hepatitis C hindi, oborok wngkha virus. Virus. Kokborok no yong chikuk. Chwng tamo jemon ei parasite khe chwng yong swkal. Bacteria khe yong chi, virus khe yong chikuk kokborok bai, ne? Yong chikuk ni hinai. Abo mokol bai nukthakya, electron microscope bai nugo. Hingke bahai khe abo chini sago hap. Baksa baksa romdi nini heroin. Ba nini ta brown sugar. Brown sugar. Oke tamo syringe bai nago borok, syringe bai. Syringe bai. Sini borok, jini drug addict rok bo su kirima singsa. Filter twi bai se borok sapulo bono. Sapli khoroksa nakha ble. Nai bo tei khoroksa nai kiching ang nai phano nung nadi. Obo susi ban susi bo ya tei khoroksa yak. Romni Mister X. Bini sago hepatitis B tongo ba C tongo ba HIV tongo. Hingke bini Mister Y ni thangkhe soloknai abo. Obdi khlai abo sologwi tongo, sologwi tongo abo. Tei pirjagwi tongo. Surungnai bodol, sikla bodol, je achaisong thinango phai chini khotol na phainai. Borok thangwi jodi o lama kocharo jodi borokni langma thagwi thangkhai, chini bosong borok thangwi bachai nai ba. HIV wngkha nini thugwi hamya chaya. Romdi bo hui tonikha, bo HIV wngkha bo kaijakha, borjakha. Bini bihikno soloknai. Bini bihikno se, bini bwsakhe, bini bwsano soloknai. Bini bosong choi thangnai. Obo twi no hepatitis B, hepatitis C, belai kirima singsa. Tai sal kudukma je thwiyasak bithi macho. Ang jephru ang MBBS ni Manipur songkha ang nugwi tongkha, busuk, obo choba je busuk kutuk, obo kwplai wngnani o choba o. Belai, belai kok tugo obo. Belai kok tugo. Hingke tabuk je Punjab o belai wng tongo bo. Hingke tabuk Manipur o murani borok overcome khlaikha. Hingke oro sok buri rok se khlaijak, buri rok. Nini K10 rok omuk rok to paikhen kok pai thangya. Nini bwsa bahai wng tong, bahai wngwi hai choli tong, bo soi khlai pori, bini kok samung bo twi, bini kwthamung bo twi, oborok kisa observe ma khlainai. Bo ki room rogo thangwi, room rogo thang, na tei kunu thang. Nwng bo bai close ma wngnai, bo bai nini kaisa halok ma tongnai. Bini bwkhani kokno nwng ma sinai. Hingke tamo khlai nwng monitor ma khlainai. Hingke nini nukhungo thangwi, nini doga thangwi, o drug ni swraimung thangwi nok khlainai, togwi nai. Chini tabuk chini nogo nogo ani bwsano twi ang kiri tongo, private rohornai, private rohornai kiri tongo. Tabuk obono twiwi nini amono kaisa wngkha chwng, tabuk jano nini drug peddler ja tongo, drug no twi business khlai no. He, obono nini multi prong. Juda juda bwkhak twi khlai chwng obono ma kasonai. Jara drug business khlai tongo, he, jara tabukni drug peddler, jara drug khlai tongo, borokno chwng identify ma khlainai. Hingke o jaga government ni daityo, nini jara police tongo, proshashan tongo, he, o borokni daityo obo. Hingke teisa proshno borok tam bekhle phat phat khlai ang nugo je, borok thangwi nini narcotic je act tongo, narcotic fake money ni je act tongo, obo nini 3 mas nwng maya, bail maya. Tei kothin ain nini minimum 7 years jail wngo. Bo first le tam man paio. Bail man paro, bahai bail man. Government no strict ma wngnai, bini aino jodi phak phukur tongkha, abono nwng seal ma khlainai. Kau simiya, ang hwnwi sano, ang government thani koimung chago, jara drug peddler, bongni sompotino kruk khlaina wngthung. Buini langmano khogoi, buini langmano segoi, nok nukhungo hor phnangoi, je borok rang thumo, o bongni rangno thum sakjana wngthung. Kaisa nungo, o jara drug ni business nai chwng borok stop ma khlainai. Okhani wngkha administration, police rokni samung. Hingke chwng jara guardian tongo, chwngbo nok nukhungo chini jar jarni bwsa tongo, chwng borok naikolnai ma khlainai. Tei he tamo tamoni society as a whole, teacher, society, ai, chwng waisa tamo thangmani Dipali chwng waisa kami thangmani. O je 40 jon tongmani ni drug addict. Lembusorani wngkha. Ang bisa thangmani kaisa, boni kothoma sai khna. Oro, o je maximum borokno rubber bagan tongo. Hingke jora kaisa nukha boni rubber, borok rubber phrano. Horo toro nogo rubber tisa bahai mwnam, tai phung nai rubber rok kwrwi. Ulo borok chai nakha boni kamio 20 theke 30 jon drug addict. Borok kami ni je motha tongo borok rok. Oro Christian tongo, Hindu tongo, joto tongo. Borok kok baksa wnglaikha. Jekhlai chwng obono ma mwthaknai. Borok tamo khlaikha, joto borok list khlaikha. List nakha. List nawi yagwi borok kaisa unique approach. He, borok joto nok nogo thangkha. Saka thangwi saka je drug addict tongo, bongni drug addict kok malai kok salaikha, tai bongni buma bai kok salaikha. He, kok salaikha, saka nokno chwng lockdown rinai. Lockdown loge, borok ta loge loge nini jara nini aphisingo o mental health twi bwkhani rwjak tongnani, psychiatrist, borok bai jogajog khlaikha o jaga Agartala phaiwi. He, Doctor Gonoraj, saimana bai bo, he, psychiatrist. Bo jogajog khlaikha. Sakhe borok sakha, "Thik ase, no, chwng chubachu rinai." Hwnkhe borok lockdown rikha borok. Lockdown bolte, kuno borok jara drug addict rok nokni simi ongkhai manglak. Chanani, nungnani, thuna joto kisu o jaga. Sai sai go sini borokno ringwi tlangwi borok gan rok rwchap rio, thung rio, football thung rio, tam khlai borokno counsel khlaio. Hinkhe plus borok identify khlaikha sab sab drug peddler borok. Drug peddler sab sab tong. Borokno warning rikha, nok phaikhe nokni langma khe besep khlainai. Buphuru sabrok khlaikha drug peddler rokno. 3 mas ni bisingo borok je 40 jon je drug addict tongmani, yakarikha borokno. Mungsa wngliya. Khe unfortunate, boni kwbangma boni bisingo HIV positive rok. Khoroksa kaijak angni mokol mokol no nukjak. Hingke bo kaisa birat kaisa abo chwng de, bongni je o system no sara Tripura chwng je piriri mankhai. He, abo kaisa model khlaiwi hingke chwng khlai mannai. Kintu o jaga government, society, guardian, school ni teacher, tai drug nanai rok, joto mane stakeholder ma wngnai. Joto phai rok mai phai ma gadal phainai. Hingke se chwng oro i choba kwrago chwng kwplai wng mannai. Hiya khle chini thinang kwmai thangnai bo. Aw, chwng Tiprasa rokni thinang kok salai tongo ba, chwng ma hakheno drugs no twi bo haino kwbang kuk chini sikla chwrai rokno bisi ba tabuk drugs bai kubulwi mohai wngwi tongma nugo. Tamokhe chwng omo hai counseling, omo hai center rehabilitation, omo chwng kami amchai amchai kwbang kuk thaio no chwng mohai khe tonna nango. Tamokhe kebo drugs addict wngwi tongnai rok omoni bisingtwi yogwi phaimani wngthung hwnwi. Hingke abo to chwng to koinai chini ADC hapang tai state government bokno bahaino chwng omo hai rokno teibo kaham khe initiative naharwi nai bwskang jora omo rokno dati dati mwthagwi tai drug peddlers rokno ba joto drug dealers rokno jorani bisingo romwi nai bokno strict action tai jail rogo hwnna bagwi chwng abo bong thani appeal khaio. Ang tei koimung muchungo je ni adong jara assembly tongo. Khumulwngo jara ni MDC tongo, bono kaisa koimung tongnai, kaisa ain pass khlai tong. Jara drug peddler, drug business khlaio, bongni sompoti kruk khlainani. Jekhuno boni rang rok bohogo tam bono khlaijak kha borok bohogo ekhane borok dagari jakhan borok sai mannai, ta khlai rang rok tei gwnang khai maya. Da. Phaidi, chwng kaisa call receive khaina len. Oh, do, chwng tobo bwskango tei kaisa call phaikhe chwng receive khailaiya. Tobo khe aboni swkang chwng drugs ni kok salaikha, chwng chini Tiprasa hukumu mukumu, chini risa, kanmung, chumung tei Kokborok kok language song twi salaikha. Omoni bisingtwi haino tei kaisa kok saimano muchungo sir nokni bisingtwino. Chini Tiprasa rokni actual religion tamo? Thaijungo chwng kisa salaikha bono twi. Ga a jota hai thanglai perano. Tamkhe chwng agi nongkha swkangbo chwng kubuno talk show rogo chwng nugwi mankha chwng chini Tiprasa rokni indigenous borokni religion hwnkhe chwng animism rok hwnwi khwnakha. Khe omo rokno tei kisa swbai sukrubwi sai khna. Hingke obo jaga chwng hambai mare phoro chini, ang obo Kokborok phai hinwi maso. Ei, Onirulal Tripura. He, bo ochai okra bo khoroksa ochai, belai ochai tam. Bo sakai chini religion kha wa base. Subrai Raja. He, oborok kha chini siri sitini. Chini mwtai je Kharchi mwtaini bumung joto Kokborok mwtai, borok kunu Hindu mwtai ya borok. Abo Tiprasa mwtai, srai srai Tiprasa mwtai, ang Hindu mwtai hinya, srai srai Tiprasa mwtai. Tiprasa je obono bo wa religion hin samani. Nini chwng Tiprasa bo sak bai thana sir, chwng kisa jora nawi kaisa call receive khailai sin phaidi. Hello. Ai. Do, kok kwrwi, chwng continue khailai. Dimasa, Bodosa tei Tiprasa no twiwi bo kaisa kwtal tongthar chana muchungmani. Oboni bumung rima bo wa hinwi. Wa. Hingke oro kha khamjani kok se bini samungno bwskango tlang thana bagwi tei borok yaknai borok kwrwi kha. Samia tabuk tei je kisa kwtal khlai tana khe chini wngkha Subrai se asol. Tai chini noksu mwtai hindi, twima, hachuk, akhita, bikhita, ei, thumnairok, bonirok, Mukundorai, Sukundorai, Borok khe chini ta asol mwtai bwle. Obo kunu Hindu nini Ganga, Saraswati, obo kunu tam kwrwi. Do, o call kaisa receive khai chwng ar thanglai phirang sir. Hello. Sir. Lamsogo, Chini Khorang live talk show o. Puilano Swrangchati officer no Takhuk, Chini Khorang live talk show choli tongo. Nwng Chini Khorang ni panda nugwi tongo. Nini swngmung tongkhe nwng sinimung rwui swngwi mano. Ani swngmung kaisa. Chwng Christian Hindu hwnwi ya o. Aw. Bebak chini je agini je sri sitini laibuma rokno, kwmai thama rokno mili lai jani ja sai khai phano, mane narwknani wngthun, obo khe ani swngmung doksa. Hwnkhe ta kaisa swngmung hwnkhe hai, buini bosongni borok rok sa. Aw. Hello? Aw. Khnai tong sai thani takhuk. Buini bosongni borok rok, borok le bokhorokni simi, na, yakungni simi bokhorok porjonto sijak. Hai diba? Hwnkhe o jagao ta aswk khe borok le sijak. Hwnkhe nai naimani borok wngkha ta yasi bungtwi khai bungma hai khe bo borok crorepoti malik bo wng tong. Hwnkhe chini borok le obo hai amchai amchai gurina khai crorepoti malik bo kwrwi. Hwnkhe o jagao sir, o je mane kuchugo tisajaknai borom gwnang MLA Rampodo Jamatia tei lekha kwrwng, kuchuk bremni lekha kwrwng Milonani Jamatia. Borok le bahai khe chini borokno je Christian hoite Christian wngnairokno ST batil khlainani hinwi sai mankha, obo kaisa ang mane ani thani swngmung ta sir. Aw. Acha, obono aswk sir, o duita swngmungno kisa kok khaise, obono. Chwng tabuk chini bising tabuk tongtha twiwi sejalnani, naislernani, tei khoroksa khoroksano suklani jora ya bo. Tabukni jora kha hamjaklainani, kwthalainani, chubalainani. Tai chini hukumu mukumu, tai chini siri sitini raida torno chwng mwthang narwkna obo se. Ang chajak wngnai khoroksa chini borok Christian wngwi bo jodi nini jaduni rwchapni rwchapya gosiya hinkhe ang jolinai. Aw. Bo jodi Goria o nini abo tongthar bai gwdaljak hinwi bo abono mwsanai gosiya hinkhe ang jolinai. Bo jodi Mamita mwsanai gosiya hinkhe ang jolinai. Kintu ang mokol baithang nugo bwle. Je Christian nukhungni chwrai bwsarok. Jaduni sung tongo Khumulwngo. Aw. Borok kun somoi na hiya, nini Goria mwsanai, Goria mwsalaio. Mamita mwsalaio. Kan borok chumlaio, chum borok chumlaio. Nini borok jodi tini o jaga nini kan borok chumlaio, chumya European rok tamo kan khai chum khai ang abo ang chajak wngnai. Obviously ble. Aw. Nini hukumu mukuno, nini kokno, nini kanmung chunmung, tamno nwng busa nwng mwthangwi toni. Obviously ble. Nwng swidi, nwng koklop swidi, koktang swidi, kothoma swidi, kothomayung swidi, chini laibumano swidi. Obviously nini nwng BA tamo Tripuriness. Ang Tiprasa. Nini samung bai swngnai nini kok bai ya. Aw. Nwng busa nini kokno hamjak, nini laibumano hamjak, nini hukumu hamjak, nini mukumu hamjak. Ang mone khlai je nini religion o jaga mungsa khlai thai tongo hinwi ang kha khlai ya. Nini bwkha se asol. Chwng education chwng educated mangnai. Business belai nangkukmani. Business o chwng ma thangnai. Chini socio economic condition o chwng ma tangphlainai. Oh. Ari bisi brum brum nwng tini nwng thangdi, nwng Shillong o thangdi. Restaurant thangdi, hotel thangdi, chini borok mang. Boi wng tongo o jaga o. Chennai thangdi, tamo thangdi, borok samung maya o jaga o. Othocho chini o jaga o je tabuk chini oro khonij podartho tongo, chini tabuk nini ONGC rok busuk gas kai tongo, tamo kai tongo. Tai bo chini busuk tei rubber base, tamo industry rok tamo obo twi chwng, chwng employment kok thanglaiya ne, tamo khe chwng tai khe tobwi thanglai, chwng tai khe se call receive khainai. Hello. Hello. Takhuk Chini Khorango live show, live talk show lamsogo nono, nini sinimung rwui, nini swngmung rok tongkhe swngwi mano, chini narwai bai. Hello. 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 Do, Khe bini khorang khwnai manliya, network rok issue wngna. Tamkhe phaidi chwng call rok bisi receive khailiya o chwng chini, tini ni je asol Tiprasa rokni thinangni o kok bothoma rok tei chwng teibo kaham khe sai manlaiano. Sir Thaisung nwng samani, chini education tai employment wng twi. Chwng nugwi tongo tabuk kwbang kukno chini Tiprasa rok o agini haliya tabuk chwng lekha pora chwng aswk education rwng swrwngmung rok bisi thanglaiya. Tabuk chwng nugwi tongo Tiprasa bosong bo haino chwng education onek agujak. Tamkhe chwng educated le kwbangma no tongo. BA, MA pass, commerce khaijak, joto department ni no, joto arts, joto stream ni no chwng nugwi tongo. Tamkhe educated aswk kwbang wngwi tongo, unemployment aswk no kom. Hwnkhe omo buro jagao omo dera kora wngwi tong, mane abo administrative samung rok tei kisa sai khna di. Na, ang o jaga ani khe je government jotono chakri rimannai, obo India o parallel system kaisa government job tei kaisa khanai nukha private, private. Chini oro Tripura o kwbangma potential tongo do, rubber based industry khlai mano. Chini wano twi chwng industry khlai mano. Chini chamung nungmung no twi chwng industry khlai mano. Chini kanmung, lubmung, takmung no twi chwng industry khlai mano. Obono karibo, teibo nini, tabuk to nini ta hinbono internet rok wngkha, tabuk mass media wngkha, startup chwng program khlai mano, suru ta khlai mano. Software twi tam khlai mano. Ari nwng tabuk ang kono bujiya je chini ADC amchai rogo, tamo rogo, tani chini borok rok nini romdi mobile repairing. Nini mobile repairing, fridge repairing, wiring, busu nini rong khlaimani, nok tisanani, diversify mangnai. Sorkar khai, sorkar chakni su naising tong khai le wngla. Ani kamio, ani pini bwsala bo rong mistri kam khlaio. Sungkha bo ekdom first class. Wanjwi rok se bono risi twiyo, bo sud kwrwng ta bo. Bini under o tabuk 10-12 jon chakri khlai bo, tabuk bo dakhlai samung ri tongo. Obo tikhlai chini borok diversify mangnai. Nini mobile repairing se, repairing khe se busuk tamni nwng garage o khuluk mano. Hwnkhe business jara rang gwnang rok, chini khe chini borok rok ang nukmani. Risk nanai gosiya, jara rang tong borok business o phaiya. Borok business phang phainai. Stockist kwrwi. Chini stockist tong ba. Khumulwngo khoroksa stockist tong. Hingke oborok chwng bisingo chwng ma private sector o chwng thangna nango tabuk. Ani uansukmani tabuk khai. Obo khlai khe chwng tam khlai mannai. Government bo help ma khlainai. Bank rok ma chubanai. Liberal ma wngnai, chini borok tam ma wngnai. Hingke obo twi khlai se nini employment problem no chwng solve khlai mano. Oh, hingke madam, bwkhak tei bwswng sai manlai haino education tei employment rokno tei bahai kok rok sana muchung. Ao, government to tabuk tlangliya employee rogo. Hingke aboni bagwi chini bisingo organization khawi bo chwng kwbangma private company chini bai chwng bisingo no khlailai manlaio. Hingke tabuk to lama rok bo bebak phaisingo no phukjaka. Train lama wngthung, sorok lama wngthung. Hingke obono chini bisingo je chwng je rwngmani abono twi no chini hani hao je thaimani. Tei kaisa phaisingo chwng tabuk nukjago chini ha tabukbo, karon Tiprasa rok Tipra hao ha to chini mangno ble. Hingke haini bagwi ha kwbangma tongo, hatai bo kwbangma tongo, harung kwbangma tongo, twisa kinar, twima kinar amtwi ha bo tongo. Hingke a jagao agriculture phaisingo bo chwng bwkha rwthai tongo hinwi ma uansugo. Hingke chwng uansugo kheto o mai simi khlaio. Hingke chwng sai mano organic chamung, mane srai srai je chamung rok, aborok chwng chakha khe chwng ayuk bo logwi tongo. Hingke ayang phaising rogo chini borok rok mane sak tharliya, kha bo rwliya. Hingke government employee khaikha hingke chwng o laibujak je a kokno uansugo ta, office o thangano 10ta to 5ta, abo hai samung. Abo hingke obo tamhnai borokni je develop ba somajni kaisa mane bini laibumani borok rokni a jaga kwrwngsa jaga bathagwi tongliya. Hwnkhe buini bosong rokno bo nugo, nwng jeswk phano degree nahadi, hwnkhe chwng tabukbo imang BA pass, MA pass khaikhe B.Ed naharkha hwnkhe teacher phasingo thanani. Hwnkhe chini tamo bekar, borokni teibo bekar. Hwnkhe tabuk mamui songwi kwbangma mai tonnai, mui tonnai amtwi hairokni online ni bisingtwi kwbangma wngwi thangkha. Hwnkhe chini bo chwng amo hairok phasingo uansugwi ma uansuk sinai borokno rwktharwi. Hwnkhe o je obo manwi tunsanai a boirokno waisa waisa swngo. Hwnkhe salo bwswk aji man. Hwnkhe ma'am bwswk ajinani 9-10 ta jodi tunsai mankha hwnkhe tongo. Hwnkhe abono samungno twiwi chwng lachinani kok ya, ajinano twiwi. Hwnkhe tabukbo chwng kwbangma sompotini malik wngwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi tumung chini o jagani je buini oroni alu naharmani slai chwng tumung jodi alu kaikhai, kopi kaikhai ba teibo tomato kaikhai hwnkhe chwng chini bisingo kaham chai manai, sak mangbo kaham ton manai, abo bo kaisa samung ble. Hwnkhe chini bisingo kaisa uansukmung hwnkhe tamo, ang BA MA pass khaiya, ang tai agriculture o samung tangliya. Obo hai kaisa mane bwkhao tong thango ta. Hwnkhe abono sudu employee simiya, business simiya, agriculture phasingo ang khai jor rwnani muchungo ta. Hwnkhe chwng bai chwng ayang phasingo bo chini kheto tongma jaga sudu mai khaiya. Mai khaimano karwi bo chwng gomni jorao gom khlaijaman. Masingni jora rogo, arogo gom da tisai man. Ba agio horwa bwchwlwi kaio. Hwnkhe tabuk bo chwng belai bejal, aborokno chwng taisa rilai de man, khlailai de man. Hwnkhe abono kami amchaio chini mane kotongna nango ta. Aw. Belai nangmani no chwng. Aw, do, sir, do. Rilai bo. Ang khe innovative kok sana muchungo. Je chini beverage je nungmani jeta, chuwak arak. Obo twi chini borok industry ni ang tam nugo. Ei, ta bono potential nugo. Jemon nini koloi brandy. Obono chwng ta khlai mana legalize khlaioi. Ta chwng di obono tam bono popularize khlai mano chwng obono. Hai koloi brandy no khlai chwng ta khlai kaisa brand khlaina swnamwi chwng popularize khlai mano. Ang je miya o potrika pori pori twi belai khlai ang ta amaze wngkha ta. Ingresh ni amolo ban khlaijakmani Mahua. Southal rok nungmani Mahua. Fake mani jeta mani nini alcohol tabo. Teisa borok ni Chhattisgarh rogo, tam rogo, jeta Southal tongo, teisa borok no tam khlai, rebrand khlai popular wng tongo. Chini je butuk, chwng to kotorma khlai khlai ble. Chwng no chwng chwng commercial khlai chwng tam khlai mano. He, anaros ni simi chwng chuwak, tamo arak rok swnam mano, thaipung ni simi arak swnam mano. Hingke oborok ni jemon fruit ni jemon angur ni simi swnam ma hai. He, nwng research khlaioi, jodi chwng thaipung ni simi chini borok nogo nogo thaipung tongo. Nogo nogo chini borok anaros kailaio. Awan guria tam khlaio, guria ni, awan guria ni chuwak rok, tamo rok, oborok chwng, obono base khlai chwng industry rok khlai mano. Obono karwi bo, teisa tourism belai important. Tabuk nini Gonda twisa o jaga, nini Dungur o jaga o, chini Chakrakma, tamo jaga o, o jaga chini borok no tam riwoi, facility riwoi, tam riwoi, tourism industry o chini borok no involve khlainani. Aboni bisingtwi chini borok, chini kwbang borok no chwng tam khlai mano. Nini oro guide wng mano, ta wng mano, hotel wngnai, tam wngnai, laba wngnai, gari rok cholinai, oro gari driver wngnai, gari ni bubagra wngnai, nini jara berainai phainai borok no tam khlainai. Actually, nini industry wng mano. Hingke abo jara nini, abo to jara nini khomota tongo, jara planner, borok jodi abono uansuk khai, abo twi khlaiwi chini Tripura haste o je unemployment, obono chwng tam khlai mano, solve khlai mano. Belai nangmani no, tamkhe chwng nugwi mano, recently Meghalaya hai state rogo bo haino omo hai chwng business ni kok sana thang khe borok nijini authentic je organic manwi bai swnamwi borok wine rok ba officially Meghalaya hai state rogo borok tabuk launch khaikha, borok tabuk industry rok swnamwi tongo. Aboni yagulo chwng chini sir samani je Koloi Brandy, Koloi Brandy ya phano o chwng Assam o nugwi mankha thangnai bisi bisi swkang rogo no. Bongni je Gora, chwng Gora hwnmani no tabuk rice beer hinwi borok bo officially abono tag kaisa tag rwui nai, borok bo abono tabuk commercially phalwi tongmani chwng nugwi mano. Hwnkhe tongmano chwng indigenous borok, as chwng North East no special sana hwnkhe, joto indigenous borok chini jotono kaisa kaisa chini sinimung tongo, omo no twi bo. Hwnkhe chwngbo chini Gora rokno twi chwngbo omo hai kheno chwng rice beer hinwi kaisa tag rwui nai chwngbo khlai mano. Hwnkhe omo rok twi bo haino bomo hai saktharmung na nangnai, tabuk chwng government thai khe chwng support mana nango. Hwnkhe aborok twi kebengmung rok bomo hai rok phaina tongmano chwng omo hai rok khaina thang khe. Na, o jaga nini entrepreneurship, oro phaino entrepreneur kok sok phai kade. Borok swkang bai ma phainai. Nwng swkang phai khe se nwng kebengmung sok phai se nwng abono solve solution lama twi na bole. Ya poila borok ni bisingo o muchungma manwi se ma achainai poila. Sikhito borok. Khe nini rang puisa bai kisa nini sufficient milik mwchang rang puisa bai. Borok swkang ma phainai. Entrepreneurship borok mananai. Initiative mananai. Hingke se khlai than government ni permission khlai na ba jodi nukha je obo khlaiwi ei abo kaisa industry base wngnai. Borok employment mangnai. Than government bono kasuna ba kasukla. Tei welcome khlainai. Tini jodi moho ano borok khlai to khai chini khai tani kolai ban khlai wngna ba. Tani chini butuk no khlai mai wngna ba. Nini anros ni arak swnam di, thaipung ni arak swnam di, nini awan gure ni arak swnam di. Ono bole khai kani je chini borok nung abo te bole, nung all over India nung market manano. Oro buhuk jesa organic manwi ni, jeta ni yak bai swnam mani, oborok tamo nai. Kuno oro nini chemicals tongla, tam tongla, sakni boi kaham. Nung jago bilati, bilati phalti wngda ba? Phal bilati, pura bo kaisa nung ano kaisa tam address na ba kaisa dolini kok sa jaga nini bilati arakni phalthai phalnok kwrwi. Hingke nini bilati ni loge loge oro jaga nini chuak butuk tongkhai, koloi brandi tongkhai, anros ni nini tam tongkhai, arak tongkhai, thaipung ni arak tongkhai, awan guri ni arak tongkhai. Tan popular na choli thongo, choli nai, parallel choli nai, popular wng nai. Salsa hoito nini India ni si demand sok paino. Potential tongo borok bo. Abo twi wansuk rang bo tang tang kisa innovative idea rikha tabo. Chini sikla rok tamo swkang phai tongo, abo twi idea twi swkang phai tongo. Tai borok abono twi sak tar thung. Tai bongni, tai bono ang kaisa bono imang phungnai o imang. O imang no bahai muktang thepaman borok abono o lama borok sai na tong. Hingke haino hai thaichungo madam samani je kok, chini Tiprasa rok hingka khe MA BA khaikha hingke chwng government job no simi asai tonglaiwi chwng onyo bo bwkhak thangna hingke. Tamkhe agriculture ni kok kaisa samani ba kwbangma borok no chwng ang MA khaijak, BA khaijak, BCom pass, MCom ba ang podre pod high level ni ang educated wngjak. Hingke ang tamni bagwi or ta field o ongkhorwi samung khainai ba? Ang ba tamo kheto o ongkhorwi samung khaina bagwi da ang ba MA BA khai hinwi tak phano amhai wansuknai rok tongo. Hingke abo simi ya kami amchaini chini society ni borok bo haino omo hai chini o wansukmung tongo je o borok bo biko MA pass wng phaikha himo bo tabuk ba al suwai tong bwla hinwi sanai bo tongo. Hingke omo hai mindset negative thinking rokno, o negative environment rokno tai sikla rokno chini joto youths rokno je educated phano unemployed wng tongnai rokno bomo hai khe nwng encourage khainai bongno je omo hai khe samung khalai di, laichinani kok kwrwi hinwi nwng bomo hai khe encourage khainai bongno? Aw, chwng to chini society, chini dopha, chini jaiti develop wngnani bagwi education no karwi to chini lama kwrwi. Jesphano wngkha to chwng to ma swrwngnai no. Hai phano kaisa manwi khe obo se thangwi tongnaini bagwi chwng tangwi no chana nango. Hinkhe tangya hinkhe to ma chaya. Nwng jeswk phano mane technology nwng jeswk phano develop wng di. Chini kaisa no chamung, abo wngkha chamung tai ko. Hinkhe chini oro to chwng belai kheno mai chanani hamjago. Mai chanani, mui chanani hamjago. Hinkhe chini o Asia ni bisingo jotono slai ha kaham hinkhe chini obono. Mane biyango Tripura ha, Bangla, Assam, o harokno jotono slai kaham, mai bo thaio, tai nini bwthai, joto bwthairokno hamo. Hinkhe oboya je chwng lekha pori hinkhe no obo wngya. Hinkhe buini hao bahaino chwng uansugo, New Zealand ni kaisa bwrwi phaiwi kok salai phuru, hinkhe bini bwsai mera mwrwgo, bongaro to wngko jaga tongo, chara bichara jaga tongo ta. Hinkhe Chini bo agi amtwi musuk charwnani hinwi no jaga go tongo, tabuk to rubber bagan rok wng thangbaikha. Hinkhe obono chwng swrwngmani mane no boro bo jaga mane hayung gwnangwi no chwng kaisa bai tei kaisa kok malai manani, manjui manani teibo swrwngnani. Hinkhe borokni langmao kaisa no chwng tangwi chanani nango. Hinkhe abono agi hukumuni kok nang taisa muitu mano ta. Tangkhe se chanani, tangya khe ma chaya. Hinkhe abo chini wayingo no khiliwi tiphaio chini nana song. Tangkhe se chanani, tangya khe ma chaya. Hinkhe nwng achuk achugwi nwng nini lekha pora rwngo hwnwi nwng degree naharo hwnkha hwnkhe nini chamung boroni sokpaina ba. Obono hinkhe joto mane hayungni omor bari phaio, dopharok tor rwrwgo, lok rwrwgo, chini aji chanani lama khosori phai rwrwgo, chwng teibo podre potno ma rutugo. Hinkhe oboni bisingo ang khai, mane ang belai kheno tongthokjago, chini Tiprasarok chwng tabukbo ha gwnang. Khoroksa phano kheto kanisa kwrwi hwnmani kwrwi, bini hathai hapung kwrwi hwnmani kwrwi. Hinkhe je hao hasingsa kolsao tumung jodi bwchwlwi achai, mane khiklai khe bo bumung periyai tongya. Hinkhe a buphang nono bwthai chariyai tongya. Hinkhe tabuk nai nai di, kaisa buphang phano kwrwi nwng abono phalwi chai maya. Hinkhe tamo moso, tamo phantok, tamo agio bagwi chalaio. Hinkhe tabuk hinkhe phalwi chanani, aji chanani jora wngkha. Hinkhe chini kami rogo thentwrwi buphang kwbangma tongo. Hinkhe abo janta khe thaio. Phiyaba abono khagwi chwng market o phalwi mano. Hinkhe South Indian rogo to thentwrwi rok belai kwkhwi manwi no hamjago, kwkhwi chao. Hinkhe tabuk nwng nini nogo, nini kamio thentwrwi phangsa kwbang bwthai rwo. Hinkhe abo thai, abo chawi bo nini wngko tongo. Hinkhe tabuk rail line sokpaikha, tamo tamo sokpaikha, podre podre, hinkhe abono nini tamo boroi buphang, tamo waikre, waikre. Waikre. Manipur popular. Obo hairok. Ota. Mungsa phano se kwrwi. Waikre bwthaini simi tam swnamo, chips swnamano. Belai abo kothok Bihar tlang, Bihar o paile bo swnamlai bo. Chwng ide pai nini waikre nogo nogo waikre kaioi je chwng nogo kuto hajar tonglak. Demand busuk onek tabuk waikre bwthaini simi tam khlai borok. Chips swnamo. Tei abo belai khe kothok abo. Aw, sir, chwng chini chamung tangmung rokni kok salaikha ba, ang tei kaisa saimano muchungo, musungmung tongnai. Chwng to nugwi mano chini Tiprasa rok agi chwng huk khailaio. Tabuk se chwng buini dophano swrwngwi ba chwng a jora tongya chwng tabuk kheto o mai khul, thai kwthwng, mui kwthwng mai kailaimani. Agi to chwng huk no khailaio hwnwi chwng khnakha. Abo to norok bo witness wng phaikha sir norok bo. Hwnkhe tamkhe a jora o chwng huk khailai tei mui kwthwng kailai tei chini tabuk folk song jatoni rwchapmung omo hai rokno thang hwnkhe chwng salaijak tei hwnkhe a jora o huk khailai thani ba kailai thani ba bolong hoklai thani o rwchapmung rok rwchaplaijago hai ta. Somoi rok tamlaimani bisingtwi, jaduni rwchaplaimani bisingtwi. Hwnkhe tabuk to chwng huk khailai liya. Aboni bagwi da chini hukumu mukumu no kwrwngwi no o chini jaduni rwchapmung, koklop, koklum omo hai salaima rok twrwk twrwk chwng aswk tabuk influence khailiya ba chwng emphasize khailiya. Tamoni bagwi chwng hai wngna nangkha ba chwng bwskang jorao o chini folk songs ba hukumu mukumu ni twi kwrwngwi no omono bahai khe chwng teibo bwskango twlangnai. Ang miya o kaisa TV rogo naimani. Chini Prime Minister Narendra Modi Australia thang. Australia thangphuru bono je achakmani, Aboriginal, Aboriginal mane siri sitini je indigenous borok, hor musungwi tam khlaioi, satrai sogwi chini Pradhan Mantri ni bwskango khe Pradhan Mantri abono hai hai khlai tam khlaikha. Hinkhe tabuk sara prithibi o siri sitino se borok rok borom rio tabuk. Ethnic tamono, tamrokno borom rio. Jani jani culture, jani jani identity. Tamphai tongo. Ang personally bo twi ang interest rai tongo. Ang tabuk jaduni twi tamphai tongo. Recording rok khlai tongo, tam tongkha khe aboni notation boi khlainai, boi khlainai. Chwng kaisa chini motha, je Tripuri je somaj tongo. Chini kaisa tini khlaithai tongo. Khlaithai khe tamo? Chini nogo jesu festival tongo, je occasion tongo, Kailabari hindi, ba thwiphru bulung naiphru hindi, nini abul suphru hindi, ba mwtai riphru. Chwng tam khlainai nini, ei, obotwi nini o disco rwchapmung tongthung. Obono karibo chwng jaduni rwchapnai chwng ma tibinai. Bono ma rwchapnai. Mane tamo, Jajoni rwchabwi khoroksa borok bini bohokno mwthang mano. Bini nok nukhungno mwthang mano. Jephru o nini o tamo possibility phai sok phainai ba o mukthangwi kasanai, uphru borok jaduni surungnai. Bo jaduni rwchabwi bo jodi rang salo 1000 bo tam khlai mankha. Toni bo talsa bo 10 din bo di kokjakha. Bini 10,000 phaio. Bo 15 ta onusthan khe 15,000 mano. Hingke chwngbo tamo khlai, chwng jara tabuk je borok kisa rang puisa bai kisa chawi tongkha. Chwng chini nukhungo jephru ter wngo, ba occasion wngo, Kailabari wngo, chwng uphru borokno ringwi ma tibinai. Chini kaisa tradition mangnai, hingke chwng chini hukumu mukumu no chwng teibo flourish khlai mannai, hingke borokbo surungnai, o jaga tam surungnai, haikhe chwng chini hukumu no chwng mwthangwi narwk mannai. Mane, jugni loge, jorani loge, yapri seboi, chwngbo chini tamono chini loirokno chwngbo ma swlainai. Chini loirokno, chini khaphurmungrokno, chini samungrokno chwng swlaina nango. Chini bai chwngno ma tisanai ta. Ang tumung jodi jaduni rwchapnairokno ang bas batiliya. Ba borokno samungo thepaliya, hingke borokle borok rwchap sinai ba, kwmai thangnai. Thangnaio ani angslano kaimani jorao Kalbarini rwchapmungrok tongo. Hingke Kalbarini rwchapmungrok, aborok sudu chini dophani bisingo pogwi thangbaikha. Hingke Ruwai panda bo, Ruwai panda mane khunja rosamani salo ang chini rwchapna kwrwng Mandaini Bisu Kumar tai Robindro no borokno ang batikha. Hingke borok rwchapkha, hingke je kwcham bororok, mane kisa boyos wngjak bororok ta, hukni bahaino manjak bororok, jotono ehu hu hwnwi tongthokjakha. Ehu wngkha chwng kha bachamani, kha srangmani. Hingke o rwchapmungono saimanjakha agio bahai khe kai, bahai khe kok swnglai, bahai khe nukhung khalai, a kothomano bo sai khwna rwkha ta. Kok hwnkhe obo se, ao, mane borokrokni somaj bebostha, somajni goti abo twi hai, twi cholima hai bo somudro kochogo. Twrwk twrwk chwng podre pod influence wngo, bini dopha bai, bini bosong bai podre pod abono naharna bo muchungo, rwngmani simani no thepana muchungo. Hwnphano chini kwchamno chwng judi abono bo narwkmani jaga kwbangmano tongo. Chini jagao chwng. Hingke abo hai kheno chini rich, mane chini je hukumu laibuma, abo teibo bwchap bango. Hingke aro mane kokthai torogwi thanai, bini kothoma bangwi thangnai, bini literature bangnai, obo hai ta. Hingke chwng kwtal bo naharnai, o kwchamo simi no tongnani a kok buya. Hingke kwchamno bo tonnai, abo mane chwng mwchangrwi no twlangwi ma thanai ta. Jaduni wngkha chini hukumu mukumuni yaphang, yarung, obono chwng pogwi maya. Obo kwma kha mano chini hukumu mukumu kwmai thangnai. Tabuk je nini adunik rwchapmung bo obono base khlai se nini hingkhe obo Tiprasa bahai wngnani. Nini oro muyani bahai tongnani, chakhwini bahai tongnani, gudokni bahai tongnani, gudokni thokma tongnani. Hingkhe ang babu, ang nijini, ani baithang langmao nang chengkha, ani babu thwiphru, bulung naiphru ang jaduni. Ao sodoni simo tlang thango ang. Gari bara riwi, tam riwi, ano saltham boro tara sal khe tam khlaikha. Hingkhe ang khe tongo, ai, khalini simi ama thwimano salo, ai, 28 November. Ang tam khlainai bisi brum brum bo thwimano salo, Kamalpur ang jaduni festival chengnai o. Angno rang rinai, tamno rinai, khlai abono ani personally abo ani tahin bono mission and vision. Jekha khlaibo ang ekta thwimani swkang khlai, ang obono ensure khlaina muchungo je chini i Tripura hani simi kaisa je chini rangchak serang twi jaduni abo mwchangwi tongthung, thangwi tongthung. Tai kunu haino wanjwirokni hukumu mukumu hai, Muglirokni hukumu mukumu hai, Panjwirokni hukumu mukumu hai, abo i hai motomoi mwchangwi, naithogwi, chugwi, kuchungwi tongthung. Abo ang sak baithang ang nainai bo. Oh, tei kaisa sir, wngkha hwnkhe chwng chini Tiprasarokni manthai sokthairok chwng somoi jora jora chwng maya wngwi tongo, chwng swklwkjagwi tongo bui kubun dophani borok bai. Hwnkhe omo hai kheno omo hai jorarogo chwng chini manthai sokthairokno manna bagwi, hai khe bo chini dophani borokno sicharnani bagwi chwng swi kwrwngni bisingo swi kwrwngni bisingtwi koklop, koktang hai swi kwrwngni bisingtwi chwng chini dophani borokno sicharwi de mano. Ano kok sano. Swkang chini borok ani bumung Bijoy. Ani chwraini bumung Khurumpui tai Kharubai. Abo akheno phaiya. Oh. Chwng Kokborok Hukumu Mission puila boi chikon tei boi karikha. Kaisa tabukni ang chak sable 40% tabuk 60% tabuk chini kok bai pharlaiya, kintu 40% pharlaikha bole. Oh. Chwng ei je Kokborok Hukumu Mission ni tam khlaikha, ni research khlaiwi chwng jera nini Tripura era no Tripurabdo jeta Jujaru pha chengwi khlaimani abo pui khibani. 1967 na 72 o, 78 o. Pui khibikha calendar ni simi. 72. He? 72. Settlement. Chwng teisa suru khlai khlai chengwi rikha bole abo. Jujaru phano chwng muitu khlai bole. Oh. Chini life no chwng muitu khlai bole. Tabuk nini Tripura bisi kwtal no rwgwi chini borok rok rwchapmung taklaio. Mwsamung swrwnglaio. Oh. Rignai taklaio. Risa taklaio. Nini Tripura o je wanjwi rokni bisingo business. Durga Puja wngo bongni bo. Sara bosorni business borok Durga Puja ni phalnai rok borok tam khlai nini o 7 din ni festival o, 4 din na 5 din ni festival o. Chwngbo chini Tring no base khlai chwngbo kaisa festival chwng changkha. O chini abo chwng akhani phai research khlaikha, swilaikha. Chwng khlai chwng khlai mano, revolution chwng, abono silent revolution. Serek serek chwng samung tanglaio khe. Chwng chirikhogwi samung tanglaiya. Kokborok Hukumu Mission abo khlai tonglaio. Ei je tini bung pharlaimani chwng boi chikon thai simi se. Tini 40% borok phai sokya. Kha khlaio. Tai within 10 years, 100% borok chini borok Kokborok bai bung pharnai. Sir, chwng miyano chwng thanaio 22 tarik bisi kwtal palai laikha. Tring hwnwi bo chwng palai lai mung rwlaikha. Omo hai kheno chini borokni bosong bisingo chwng kungbara bai kungbara no chwng tak phano kebo ba hwnlaio Tring bisi kwtal ba 22 tarigo je bisi kwtal hwnwi palaimani abo chini bisi kwtal ya. Tiprasa bosong bisi kwtal ya. Kebo sao Buisu, kebo sao Puila Boisak. Abono confusion no tongwi tonglaikho chini borok. Abono tei kisa srai srai sai khwnarwdi. Khwnadi. Je tabo jara Buisu hinwi tamo thano Boisak. Obo chengmani thuruksa se chengwi kwlango. Akbor. Akborni jorao age abo tongmani nam tamo swkango Hijri. Hijri khe nini lunar base bujikha de? Lunar base. Kintu o lunar base calendar no chongoi test khlaina khai besa wngo. Oboni Akbor tam saka bini no tongnai kurung rok tong bole. Nini rwchap kurung Tansen bo bini somoyo, tamsa busuk borok kurung kurung Hindu rok phano bini bo joto soman rok. Hingke pondit no saka nwng kaisa solar base calendar sandi. O calendar saphuru borok nini tax collection khlaiphuru jate kebeng sopai wngnani. Borok jate dora dukhu wngyani rang rina nang bole bubagra no. Emperor no, bubagra kotor tei sinai bono. Bubagra yung sinai, bubagra yung, bubagra yung. Je emperor. Hingke bo tabuk solar base. Ophir bo Poila Boisak khe nini Akbor se chengwi kwlango. Hingke abo khe chini sak baithang phaba. O thuruksa ni simi nini wanjwi rok yachakha. Wanjwi ni simi chini borok rok yachakha. Chini bisi kwtal kha chini, wngkha chini joto kisu wngkha chini tam base khlai se, huk no base khlai se samani, huk no base khlai se. Toiling dopha bosong pungba, bisi kwtal khe toiling dopha pungo. Duk malik bru barba, bisi kwtal sokwi baro. Khe chwng joto borok uansugwi no chini abo tam, khe teisa kok tam tongo. Subraini bwsa kwnwi tongmani, Drikpoti bai Dakhinsa. Drikpoti khai Dimasa ranini bohogo achaio. Tai Dakhinsa khai Kuki no Dimasa Dakhinsa hino, bujikha de. Hingkai chini raja bosongo nini, obo sabo chini raja rok kha nini tamse onarjo. Onarjo. Abo se nini o Sukroso Banaso phai, eng tam khlaio chwngno arjo snamo. Abo puro danda kok obo. Chwng abono chwng tam chwng proman khai mano. Dakhinsa, Dakhin Kukini bwsa. He, Dakhinsa. Borok bwta buphayung singhason seklai kaklaio. Seng seklai kaklaio. Takarjala Trimpro no Dimasa raja no senglai apa jega daban daman. He. Abo bisi kwtalo. Misi masni rasawi borok kaklaimani. Obo tei 3000 bisi swkangni kok. O somoi rini borok bo Akbor busu bisi wngkha, busu swkangni kok bo. O kothomano sabo saiman ba. Obo research ni manwi o borok. Nini ei tam simi Dimapur ni simi prai 150 kilometer Prasa Dingdip hinwi jaga tong kaisa. Ang oro thang hin tongo jaga o. Tei khai mano jini o Prasa Dingdip jaga o bwta buphayung tanlaimani. Bisi kwtal chwng kaklai obo. Oro kaklai se nini tabuk je nini Borok twima je Borak twima himani oro chwng Kholongma hino. O Kholongma se poila nini dakhinsa phaioi oro Bugra khor songsa o jaga o. Obo 3000 years swkang, 300 swkang se chini borok bisi kwtal palai tonglai bo. Tei abo i December jora no. Nini tamkhai, Dimasa rok khai January, February masa palai borok khai. Boni bisi kwtal Dima borok February se palai. Ang oro kisa kok manjo, ano chini bisingo je kok banglaimani bisingo. Rajmala jephuru swijago Bangla bai ba Sanskrit bai. Aphuru no je sajingo chini ata je sama hai no, Sukreswar Baneswar no tubujagwi, pura iko oro Rajratnakaram ni kogo sajak tongo. পুরাকালে ব্যাসদেব যেভাবে পুরুবংশীয়দের বৃত্তান্ত লিখেছিলেন, সেরূপ আপনিও পুণ্যশ্লোক দ্বিজবংশীয়দের গাথা রচনা করুন। Hingke abo chini je nritattik bisra, anthropology ni je mote, chini dok bo bahai ba, mane raja ni dok rok bo tai ko. Hingke pura juda, arjo swnamwi ri rwkha, ba onarjo phano swnam phano, a kothoma bai bo tamsa Mahabharat ni je mane, Pourab bongso ni Besodev jebabe, bongso boli no, Besdev ta. Je rochona khlaikha, swikha, abo haikhe ani kothoma no swnamwi kwlang thangdi. Obo to ani kok ya, Rajratnakaram o swijakni kok si. Obo Partho Sarathi bo swikha, Jyotish Nath bo o kokno swbai saka. Hingke aboni ukulugo borok Sukreswar Baneswar borok saka, hingke chwng raja jehetu saka, chwng chini mote swi mankha hinwi se omo to swio. Tabuk kok wngkha omo se, Dhormo Manikko jephuru ko tabuk bo Kumila o to pukhiri tong bwle Dhormo Sagor. Hingke a jaga o rwui 200 drun rwui tama potro swnamwi, raja no follow khaio, karon raja se chini ha narwknai, bo se chwngno kaham khe ton rwnai, mane joto Tipra hani joto Tiprasa rokno thansa khe tonai. Hingke bono no follow khaio, raja rokno no agini jugo to. Hingke obo hai wngmani yagulo hai phano se, sachingo chwng bar bar chini je, obo Olindra Lal Tripura borom gwnang, Kokborokno chernai, hukumu mukumuno chernai bo salangmani. Hingke aswk khe sokomorna naijakha a jorani simi 1400, 868, 1500, 1530 ni simi chengkha, Dhormo Manikko. 1585 bo raja chao aphuru ni simi. Hingke hai phano chini bisingo, tabuk bo kisa swkang chwng kok duktwi mankha, Lamprani kokno salai tongkho, Wathai Warajani kokno salai tongkho, Kharchi mwtaini kokno salai tongkho. Hingke a kharchi rok tamo ba? Abo bebakno chini hukumu mukumu, hukumu mukumu no kaisa laibuma, laibuma kwthang. Kok hingke obo se, mane, sana naio. Chwng hill area ni kokno simi se sai mano. Kisa swkang je Kumila, Chattogram, bebakno chini Bijoy Manikko songchaba khlaiwi Arakan ni jora. Hingke tabuk bo, Purno Chandra Debbarma hwnwi 1920 o Chattogram ni history swinai, chini je kereng kothoma swngkhe kereng kothoma hwnlai tonglaikha natok. O, tamo Chad Sodagar ni kok. Chad Sodagar ni pukhiri porjonto se tong tongo. Chwng aboni kereng kothoma khe sao, abo to chini kothoma se. Mane kwran kothoma. Actually abo real mane kubui kok se. Hinkhe kokno kok sai thangkha hinkhe je borok rok je dopha rok aswksa hano, ha kuar khai, kwplai wngwi phaikha. Bini civilization. Hinkhe abo to Kokborok bai mang bwla. Hinkhe jephuru, international business o thangkha Bangla kok bai, tabuk, romdi Bangla ni, Chattogram area o je ko tongnai Cox Bazar. Aro rogo no, Chattogram, Chatikang, Chatikang, Chatikang. Chatikang bo chini kok bai se, Kokborok kwcham. Hinkhe aswk wng tongmani, hinkhe jephuru, chwng merge wngkha. Mane chwng kok sakni kokno sai se manliya, kunu se sai manliya, hinkhe ba kwthwi wngwi thangkha. Chini kok bo, chini laibuma bo kwthwi wng thangkha, kuno jorao durjok wngkha, mane, watwi phailiya, mai kwrwikha. Hwnkhe oboni kok nangkha ta Kobi Sukanto ni kok. ক্ষুধার রাজ্যে পৃথিবী গদ্যময়, পূর্ণিমার চাঁদ যেন ঝলসানো রুটি। Mane chini rwngmani bomotomo, chini simani, chini hukumu laibuma, chini kothoma, chwng bebakno kwmai thangbaikha. Obo se. Actually, sana thangkha hwnkhe chini dophani dhormo, dhormo hwnlaio. Chini dhormo wngkha tamo chwng kubui borok, chwng kwthar borok, obo se chini sinimari. Hwnkhe a kubui no mane, koni Subrai Raja ni kok, Subrai Raja ni tongmung no tamo saba. A Subrai no no baksa baksa borok rok Sibrai hinkana, hai hinkana, abo research khainai rok se sai mansinai. Hwnkhe bini character tamo, ba o dophani bosongni borok rokni character tamo, borok wngkha kubui borok, borok wngkha kwthar borok. Aboni bagwino Rajmala ni je kothoma o sajak tongo, Sukreswar Baneswar Durlebendra no uanama singcha borok hinwi hwno. Je borokni kok bai twi kok ma khwnao. Hor norjagwi thango, tamo mwsa mayung, buphang, tamo bwrwiphang buphang porjonto murwi twio kasui mano. Dhonomanikoni kothomao sajak tongo je Sibarma hwnwi kaisa bwrwi bo twino kok khwna rwui horsini Hussein Shahno mechen mani twi bai mangse samung tango. Oborok wngkha chini je thwio, Tiprasani thwio kwthar kubui. Rajdhor Manikoni jorao nugo Rajmalao Arakan rokno bo choba khaina naiya, Boisnob wngwi thangkha a jorao. Aphuru chini kwbangma to dhormo to swlaijakha bwle. Hindu bo to chini dhormo ya. Hwnkhe swlaijakha, bo kharwi tongkha, choba khaina nangya, kirton bai mang tongo, Hor Krishna bai mamang. A jorao naidi chini je purbo purush ba chini mwtai, chini laibuma, orok. Aro bo khi kwba nangmangno tal tham da tal, talnini bisik tongmanliya. Mog rok yakarwi ma thangkha, Udaipur yakarwi ma thangkha. Kholongma a jorao noyung Udaipuro. Omo hai kothoma chini Rajmalao swijak tongo. Hinkhe kok hinkhe obo se je chini thwio tabukbo mane kubui tongkho. Kisisa bisingni hapkha, wngkha bo tatal tongmung rok, tongnani, kok tatal sanani, chaya tongmung tongnani, abo buini. Haiphano chini thwi wngkha thwi kwthar. O kokno twi se mane chwng kung chukthai, tai abono chwng chini bwkhao romwi tongthai, chini pholao abono naharthai. Hinkhe dhormo tamo, Muslim dhormo, Christian dhormo, Hindu dhormo kaisano base khaino wngo. Kintu chini to yaphango Subrai Raja, Wathwi Waraja je raida songchamani, abono judi kaham khe scientific explain khaikha hwnkhe, kok swbai sakha khe tamo ba je borok jotoni sel koinene kwchang kwchang bono se raja chongdi, omo hai khe se sajak. Hinkhe tini chini Kalaya Goria rokni kothoma, aborokno teibo kwrwng bororokni research ni tabuk wngwi tongo. Hinkhe abono Ganesh swnamwi khibika. Hinkhe chini, ha mwtaino khai Biswakarma swnamkha. Hinkhe abo hairok laibuma, laibuma to amtwi ya bwle. Hinkhe tabuk tamnai Saotalni Jogodatri, Kali, aborok bai chini sengthumano, chini sengthuma, chini hachwkma, chini sangrokmano thansa khlai khibka. Thansa khlaimani yagulo Dhornomanikno amolo tamo nukha, chwng je bororokno je chini laibuma bwrwirokno chwng hachwkmano muitu khaio, sangrokmano muitu khlaio, sangrokma choba khlai twi phaimani kokno muitu khlai, abo koni tabuk Chottogramni Kumilani bono Chandronath mondirni tubui phaijak mansi. Hinkhe takjak mwtai abo, hinkhe chwng tabuk khe ah jagao bamon sa aswk rwkha khe Kali wngwi thangkha. Hinkhe nini aro to nini chondai bo thangwi suri manliya, sangrokma hwnwi surijakliya. Hinkhe buini no wngwi thangkha. Mane amswk se daluk mislok wngkha. Boni karonwi chwng tabuk mane o siya mwnago tongmani bagwi Christian, Hindu, Buddhist, podre pod walailai tongkha. Actually chwng abo hairogo kok bangthai kok kwrwi, hinkhe tabugo to dhormono belai hamjak laio. Abo to sana thangkhe buini no Christian hwnjak thung, Hindu hwnjak thung, buini no naharwi chwng obo wngkha. Thangnaio kaisa kagoj rutukte rutukte ani no nanani bosongni borok ta. Bini ba koto Senapati. tongmani. Sabni Birendra Kishore Manikya ni. Hinkhe borokno je jaga rwmani Bhagwati Devi ni. Mane rani ni ta, Maharani se, rani simiya Maharani. Hinkhe o kok rok sudu sai si maliya borok, borok je Senapati ni bosong. Senapati sabo nini ani ha, kwbangma kamio no kwbangma Senapati group group. Hinkhe borok je Senapati ni bosong o kok rok sudu sai maya. O Lembusora o kaisa Senapati kami tong anw. Hinkhe a Senapati ni bumung tamo bongni ba koto, ma koto, Birendra Kishore amal ni, wngya khe Maharaj Bir Bikram ni amal ni, wngya khe Radha Kishore Manikya ni amal ni. A kok rok no chwng sai maliya, chwng je chini bosongo aswk se thwi kaham, ha narwknai, bosong narwknai, ba chwng je aswk kwrwng sinai, sai manliya. Hinkhe boni bagwino chwng tini kan borokno twibo choba khaina nangkha, kok borokno twibo choba khaina nangkha, hukumono twibo choba khaina nangkha, mane mwnago. Ang uansugo, chwng kubuino twiwi, kwtharno twiwi sakthar khai, jotono sobai sotorjak twi sotorwi phainai, tai chwng sawi manai, ang kwplaini thwini borok si. A laibumano rutuk khai. Khe masa je Dulubindu Chontaini kok sano. O khe chini last spirit. Je chini hukumu mukumu, chini laibumano mwthang tonna bagwi je saktarnai. Bo bubagra khora, bwkha toroi. Khorang kwrak bai saka bubagrano je buini kok bai laibumano philwi maya. Swraimung nango. Bubagra bini kok khnai hinwi no tini swraimung nangkha. Chini bumung tongo, chini dophani sinimari kwmai tongo. Chini kok tongo, chini kok kwmai tongo. Chini hukumu mukumu joto tini biyalo kwlai tongo. Chini oro drug ni swraimung phai tang wngwi tongo. Hingke tabuk ei je nini tamono, tahin bono tongthar twi je kok banglaimani, obo kaisa swraimung no. Chwng tabuk kubui twi tongya hingke. Tai siri sitini je chini raida, kwthalainani, hamjaklainani, khatanglainani, obo kwrwi hingke chwng teibo tolao chwng kuluknai. Hingke tabukni jora ang taisa thaising khe ma sao je obo kaklaimani jora ya. Kok ang banglaimani jora ya. Naisleimani jora ya. Selaimani jora ya. Hamjaklaimani, kwthalaimani, kwbaklaimani, chubalaimani, tei halok boimani jora se obo. Ang thung Tiprasano Kokborok sanai Kokborok hai chini je Poncho Tripuri tongo. Je no chini bubagra Bir Bikram Poncho Tripuri hinwi chwngno bumung ri kwlangkha. O bosongni joto borokno ang koimung narwk muchungo. Phaidi. Tongthano twi kok banglaiyawi. Chikon chikon pherlaimungno kok banglaiyawi. Chwng kwthalaigana, hamjalaigana, chubalaigana, chini hukumu mukumu, chini tongthai, chini sokthai, manthai, obono twi chobak thainai, tai chini bosongni bumungno chwng saka tisanai, chini laibumungno chwng tei songchanai, hingke obono wngthung 2024 bisini chini joto Tiprasa dophani swmai wngwi kasathung. Hingke ani kaisa koimungno iti je, tini tongtha twi je obo twi khlai je chukli khlai tongmani o mwthakjakna wngthung. Jare o je borok rok obo twi samung tongnai rok, borok uansuk di. Dophano hamjaknani, dophano hamkraino uansuknani, tai kuchung tisanani, kwthalainani, obo se thani kotor. Kwthanani kotor. Ang rwchapmung tangsa sanani muchungo, abo yaphangni rwchapmung. Abo Kharchi mwtaini kaisa montro bo. Montro mane kok kwthang ta. Yapri ta bardi, khorang ta bardi. Baksa kai himdi, baksa kai no thangdi. Tumung baksa kai himya hwnkhe khorang bar khlai, japri bar khlai. Aphuru yapri no japri hini kaisa montro tongo. Japri bar khlai. Borokno kirina nangmani slai, kuyungno suduno kirina nangano. Kuyung wngkha jotoni slai kuk kotor, hugo manthok ta. Abo chwraino bandimani manwi se. Chwraino, chwrai bwsano romwi mwthwng ta. Hinkhe tumung norok japri bar khai, mane nini raidano bar khai, nini laibumano bar khai, nini khorang bar khai, baksa wngmanino bar khai, nwng a kuyungno sudu se kirina nangano. O kok wngkha, kok yaphang ta. Abo rwchapmung rwchapjak ta. Hingke chwng tinini panda to jora kwrwi kha ba, chwng belaino chini phaijak sir tai madam no aswng chini khorangni bwkhak tei belaino chwng bwkha bai paiphlaiya hambai maya phuru, tamni hwnkha hwnkhe o jora o chwng bai bo jora rwui chini koimung bai chini panda o phainai chini haste lukurok bai haino kok saui nai chwng chini Tiprasarokni manthai soktai ba thinang chini hukumu mukumu omorokno twi chwng kok saiman laikha. Chwng saimanya kokrokno chwng borokni bisingtwi saimankha chini Tiprasarokni history tamo, chini hukumu mukumu, chini kan borok chwng borok kok samani, koklop swilaimani, swrwnglaimani omorok teibo chwng kwbang kung saimankha. Tamkhe abono twino ang sir tai madam norokno belaino khabai khubai hambai ma yapharo. Nono bo khulumma yapharo. Hwnkhe tinini bagwi aswk siteng, naitongnai joto rangchak hani chini takhuk tei bukhuk song norok nainani ta pokdi, chwng bwskang jora bo haino teibo omo hai khe chwng kubun narwai tubui chwng norok baksa panda khaina bagwi thangwi tongo. Aboni bagwi tini bagwi aswk siteng jotono no khulumbai kha tei hor kaham.